komið sæl og velkomin í fyrsta umræðu þáttinn fyrir alþingiskosningarnar í næsta mánuði. Við erum í beinni útsendingu í sjónvarpi og útvarpi og í kvöld ætlum við að kynna til leiks þau 12 framboð sem nú þegar hafa birt framboðslista í að minnsta kosti einu kjördæmi. Formenn framboðana að koma sér fyrir hér í myndveri og við ætlum að stikla stóru stefnu þeirra og helstu mál sem kosið verður Á dögunum var gerð skoðanakönnun hvaða mál brenna helst á kjósendum og við ætlum að einbýta okkur að þeim. Hér verða líka gestir í sjónvarsal og nokkrir þeirra ætla að varpa fram spurningum til frambjóðendana. Við minnum á að þátturinn textaður á síðu 888 á textavarpinu og táknmálstúlkaður á rúf tveimur. Við erum líka á samfélagsmiðlunum og notum millumerkið kosningar. En við ætlum að byrja á því að líta yfir kjörtímabilið sem að ljúka og rifja upp hvers vegna við göngum til kosninga nú í haust en ekki næsta vor eins og venjan býður. Ríkisstjórn Framsóknarflokks og Sjálfstæðisflokks var til í sumarbústað þar sem Sigmundur Davíð Gunnlaugsson og Bjarni Benediktsson fundu sameiginlegan flöt á stefnumálum sínum. Viðræðurnar bárust inn í útvarpsþátt á Bylgjunni þar sem formennirnir fengu óskalag. Og við fáum lagið hérna Wild Boy. Formenn Framsóknarflokks og Sjálfstæðisflokks kynntu stefnu yfirlýsingu sína í Héraðsskólanum á Laugarvatni í morgun. Í yfirlýsingunni eru talin upp allmörg áhersluatriði nýrrar stjórnar til að mynda að taka á skuldavanda íslenskra heimila vegna höfuðstólshækkunar verðtryggðra lána. Með þessu er formlega hafin vinna við það sem að stefnir í að verði mestu úrbætur í þá skuldsettra heimila nokkuð staðar í heiminum eftir að efnahagskrísan hófst árið 2007. Umsóknir 91.000 manna voru samþykktar með að lækkunin nemur tæpri 1,4 milljónum króna. Í heild fara 80 milljarðar í beina lækkun á höfuðstól og 70 milljarðar í skattaafslátt af séreignarsparnaði. Já, það náttúrulega pólitískt mat, hvað til dæmis hvort að skuldaleiðréttingi sé jákvæð eða neikvæð. En hún kom allavega að einhverju leti á móts við þá kjósendur sem höfðu sérstaklega kosið Framsóknarflokkinn út á þá þau lofur síðast. En þegar hún var framkvæmd þá sá maður engin merki þess í skoðanakönnunum að flokkurinn væri að njóta þess. Svo, og það erfitt að segja af hverju. En almennt talað held ég að það sem að ætti helsta styrkja ríkisstjórnina er mjög batnandi efnahagsástand. Það er auðvitað fjármagnshöftin. Það hefur tekið talsverðan tíma að leysa þetta mál. Þetta er auðvitað erfitt viðfangsefni og flókið. Og þannig að stór hluti af kjörtímabilinu fór auðvitað í að finna farsæla niðurstöðu og koma með áætlun um haftalosunina. Það hefur ýmislegt gengið okkur í hæginn undanfarið. Hagvöxtur hér er auðvitað með ágætum núna, atvinnuástandið mjög gott, ferðaþjónustan í miklum blóma og skapar hér miklar gjaldeyristekjur sem að skipti verulegu máli. Við erum að sjá jafnvægi í ríkisrekstri, við erum að skila afgangi. Niðurgreiðsla skulda er hafin, það var ráðist í mikilvæga breytingar á skattkerfinu. Almenn vörugjöld voru felld úr gildi sem og tollar á fatnað og skóm. Tekjuskattur einstaklingalækkaður og jafnframt var ráðist í breytingar á virðisaukaskattskerfinu. Og við aðstæðum svo núna, það félast auðvitað í þeim verulegar áskoranir við það að tryggja að hagkerfið ofitni ekki og að við skiptum þessari velsæld með réttlættum hætti. Þar teljum við kannski að hefði þurft að gera betur á mörgu leiti. Ég tel að heilbrigðismálin verði mikilvægasti það mál sem verður kosið Það er áskorun framundan, við erum að eldast sem þjóð og það er ljóst að það mun samfara öldrun þjóða munu útgjöld aukast til heilbrigðismála. Ég held að það sé mjög mikilvægt í þessum kostningum að við ræðum það hvernig við ætlum að nýta ríkisfjármálin til þess að treysta samhliða þessa tvo þætti, hinn efnahagslega og hinn félagslega stöðuleika. Þá þarf við þetta forgangsraða með þeim hætti, þættir eins og grundvallar velferðarþættir eins og öruggt húsnæði, raunverulegt aðgengi allra heilbrigðis og menntakerfinu sé tryggt og þetta sé fjármagnað með réttlátu skattkerfi sem dreifir byrðunum.
almennt talað þá hins vegar hafa mál gengið Íslendingum svona frekar vel í haginn og efnahagsástandið hefur verið að batna og maður skildi ætla að ríkisstjórnin stæði vel vegna þess. En hún hefur tapað miklu fylgi frá síðustu kosningum og þetta reyndar algeng bæði hér og hefur verið í nágrannalöndunum að það hefur verið svona vaxandi tilhneiging að stjórnarflokkum sé refsað í kosningum bæði þegar að gengur illa en líka þegar að gengur vel þannig að kjósendur virðast einfaldlega síðari árin og áratugina vera kröfuharðari gagnvart stjórnmálamönnum heldur en reyndin var áður. En ríkisstjórnin hefur líka lent í mótbyr. Ég get ekki fyllilega staðið við það að láta fara fram þjóðaratkvæðagreiðslu það hvort að við höldum áfram viðræðum við Evrópusambandið vegna þess að það pólitískur ómöguleiki til staðar. Á milli 7 og 8 þúsund manns komu saman á Austurvelli í dag þar sem þess var krafist að þjóðin ákvæði hvað gera eigi varðandi aðildarviðræður að Evrópusambandinu. Utanríkisráðherra afhenti nú síðdegis formanni Evrópusambandsins bréf þar sem fram kemur að ríkisstjórnin líti svo á að Ísland sé ekki lengur í hópi umsóknarríkja. Hún fari þess á leit við ESB að sambandið taki hér eftir mið af því. Gísli Freyr Valdórsson, fyrrverandi aðstoðarmaður Hönnu Birtu Kristjánsdóttur innanríkisráðherra, var í dag dæmdur í 8 mánaða skilorðsbundi fangelsi í lekamálinu. Hanna Birna Kristjánsdóttir hætt sem innanríkisráðherra. Hún sat ekki í ríkisstjórnarfundi morgun og kvaddi starfsfólk ráðuneytisins í dag. Auðvitað gerðum við öll mistök, en ekki þannig að það sé eitthvað sem ég þurf að fara yfir. Illugi Gunnarsson, menntamálaráðherra, segist ekki hafa veitt Orku Energy óeðlilega fyrirgreiðslu. Hann segir að þótt hann hafi greitt stjórnarformanni fyrirtækisins húsaleigu, sé hann ekki fjárhagslega háður honum. Fékkstu 3 milljónir króna lán frá stjórnarformanni? Eins og ég segi, ég mun, og þetta verður, öll þessar spurningar sem hafa komið fram að hálfu stundarinnar, hafa verið og verða reddar að minni hálfu þarna. Það sem hefur verið svo ofsalega sláandi í þessum málum sem kom upp á síðasta kjörtímabili, við erum náttúrulega að tala sérstaklega það og ég ekki að segja þess, talsmenn þeirra flokka eða ráðherra þeirra flokka sé eitthvað verri heldur en annarra flokka, það ekki það sem við mörgum ræða. Að það einhvers konar lagahyggja starf stjórnmálamannsins og skyldu stjórnmálamannsins ef að ekki er hægt að hanga mig á einhverjum lagareglum þá er allt í lagi með framkomum mína og þar með eiginlega leggur sá sem er gegnir almannahagsmuna sig að jöfnu eiginlega við sakamanninn eða eins og hann sé stöðu sakamannsins sem er bara sýkn uns sekt er sönnuð en hugsar ekki þetta ekki út frá þeirri stöðu að hann sé að gæta sem sé ríkra almannahagsmuna þar sem að ákveðnar skyldur og ábyrgð fylgja. Og það er þetta eiginlega þessi skilningur á inntaki, hinum siðferðilega inntaki stjórnmálastansin sem mér finnst sárlega vanta og þarf virkilega að huga að. Forsætisráðherra gekk út úr viðtali þar sem hann var óvænt spurður út í tengsl sín við aflandsfélagi Wintris. Hann seldi tilvonandi eiginkonu sinni sinn hlut í félaginu, degi áður en ný skattalög tóku gildi á Íslandi. Ráðherrum bara að skrá aflandsfélög sem þeir tengdust í hagsmunaskráningu þingmanna mati skrifstofu Alþingis. Lögreglan á höfuðborgarsvæðinu segist aldrei hafa séð annan eins að mann fjölda samankominn til mótmæla og safnaðist saman á Austurvelli síðdegis. Ekki einu sinni í mótmælunum í hruninu. Bara burt með Sigmund núna. Hvað viltu að gerist nákvæmlega? Hvað vil ég gera? Segja á sér, bara öll ríkisstjórnin. Hefur íhugað að segja af þér? Ég hef ekki gert það, nei. Fordæmalaus staða komin upp í íslensku stjórnmálasögu. Forseti Íslands kveðst hafa synjað forsætisráðherra heimild til að rjúfa þing. Forsætisráðherra neita því að hafa borið upp formlega tillögum þingrof. Já, eins og afstaða mín gaf til kynna, þá taldi ég það ekki við hæfi að forsætisráðherra væri notað í slíkum aflraunum frá einni klukkustund til annarar, milli forustumann og stjórnflokkana. Nei, mér finnst bara algjör skelfing að eitthvað tekst ekki að reka þetta ríkisstjórnina í heil burtu. Viltu það fá að kjósa? Já, sem fyrst, já. Uppnám ríkir í íslenskum stjórnmálum eftir atburði dagsins. Sigmundur Davíð Gunnlaugsson hættir sem forsætisráðherra svo ríkisstjórnin geti haldið áfram. Við ætlum að stíga viðbótarskref til þess að mæta kröfum að virkja lýðræðið í landinu til þess að koma til móts við þá stöðu sem að hefur myndast og hyggjumst stefna því að halda kosningar í haust.
Velkomin aftur í sjónvarpssal. Hingað eru komin Óttar Proppe fyrir Bjarta framtíð, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson fyrir Framsóknarflokkinn, Benedikt Jóhannesson formaður Viðreisnar, Bjarni Benediktsson formaður Sjálfstæðisflokksins, Helgi Helgason formaður Íslensku þjóðfylkingarinnar og Inga Sæland formaður Flokks fólksins. Júlíus Valdimarsson er hér fyrir Húmanistaflokkinn, Einar Brynjólfsson fyrir Pírata, Þorvaldur Þorvaldsson formaður Alþýðufylkingarinnar, Oddný G. Harðardóttir formaður Samfylkingarinnar, Helga Þórðardóttir formaður Dögunar og Katrín Jakobsdóttir formaður Vinstri grænna. Verið velkomin. Takk. Sigmundur Davíð, það eðlilegt að byrja á þér eftir þetta innslag. Vinstrismálið og fjármál þín og eiginkonu þinnar eru ástæðan fyrir því að það hefur verið að kjósa snemma. Þú tapaðir forsætisráðherra stólnum, þú veiktir þína stöðu og stöðu flokksins. Hvers vegna hefur aldrei beðist afsökunar á vinstrismálinu? Í fyrsta lagi verið nú að gera athugasemd við að sé verið að kjósa snemma vegna þessa mál sem þú rekur. Ég steig til hliðar á meðan að það mál var að skýrast, sem það hefur svo sannarlega gert núna. Og ég hygg að engin íslensku stjórnmálamaður hafi farið í gegnum viðlíka skoðun á einkahögum sínum eins og ég og reyndar fjölskylda mín höfum gert síðustu misseri. Og hvað stendur upp úr eftir það? Hver er niðurstaðan eftir þessa ítarlegustu skoðun sem að nokkur stjórnmálamaður hefur mátt sæta? Í fyrsta lagi að við höfum alltaf staðið allt okkar gagnvart samfélaginu og aldrei gert neina tilraun til annars, þvert á móti, og í öðru lagi að ég hef alltaf sem stjórnmálamaður tekið almannahagsmuni fram yfir hagsmuni mína. En finnst þér þá engin ástæða til þess að byrja stafsökunar á því að þú legst þeim mörgu í því með hvaða hætti ég hef komið fram og ég get beðið afsökunar á mörgu sem einstaklingur og sem stjórnmálamaður. Og sem stjórnmálamaður verður maður alltaf að reyna að bæta sig og viðurkenna það að þessi stöðugt hægt að bæta sig. En það ekki hægt að biðast afsökunar á því að hafa orðið fyrir því sem ekki hægt að kalla annað en ótrúlega árás sem að kom á daginn og hefur sýnt sig og verið sannað að var tilefnislaus og ótrúlega gróf. Breytir ekki því að ég sem stjórnmálamaður og allir aðrir stjórnmálamenn verða stöðugt að velta því fyrir sér hvað ég geti gert betur og ég hef svo sannarlega gert hluti sem ég hefði vilja gera öðruvísi í þessum málum og öðrum málum og vinna því sem stjórnmálamaður ekki bara bæta samfélagið heldur líka bæta sjálfum. Bara svo við komum við hreint áður en lengra er haldið því að finnst þess að ekkit siðferðislega athugavert það að forsætisráðherra eigi eignir á aflandsi. Ég á ekki, ég hef aldrei átt aflandsfélag. Þú áttir eignir með eiginkonu þinni þangað til að þú keyptir af henni hlut fyrir 1 dollar daginn áður en ný lög. Það er gott eftir alla þessa mánuði að þið skuli loksins gefa tækifæri til þess að láta þeir rétt að koma fram í þessu. Ég bara spyrja, ekki siðferðislega athugavert þetta? Ég hef aldrei átt hlut í þessum eignum, eins og hefur reynda verið útskýrt mjög ítarlega og mjög vel af hálfu þeirra sem að hafa farið yfir þessa reikningarla. En það er hins vegar tilfellið að eiginkona mín átti eignir sem að voru skráðar í ákveðnu landi sem að hefur aldrei verið í skattaskóli. Þetta er land sem er með tvísköttunarsamninga við Ísland, upplýsingaskiptasamninga við Ísland og jafnvel, þó að það svo hefur ekki verið, þá hefði ekki skipt máli vegna sem hún hefur alla tíð gefið allt upp hverja einustu eign, nafnfélagsins og heiti landsins á skattaskýrslu sinni. Við ætlum kannski bara að reyna að koma því og hreint þú sem sagt eftir allt þetta sem á undan í gengið, alla þó atburðar á sem við lýstum hérna áðan og atburði sumarsins, þú sér enga ástæði til þess að beðast afsökunar á vinstrismálum. Jú, ég nefndi það, ég get beðast afsökunar á mörgum hlutum, en ég get ekki beðast afsökunar á því með hvaða hætti ákveðnir aðilar, meðan að sá á vegum eitthvað stofnunar, gengur fram í þessu máli. Er vandamálið sem sagt í rauninni það hvernig var flett ofan á málinu frekar en gjörningurinn sjálfur í þínum hug? Berum bara saman umfjöllunum um mig og mín mál, eða réttara sagt konu minnar, fjölskyldu, og umfjöllunum mál forsætisráðherra Bretlands, sem að var þó sýnt fram á að hefði raunverulega notið hags af því að vera með eignum í eiginlegu skattaskjóði. Berið það saman við umfjöllun meðan að sér um mig og málefni konu minnar, þar sem að í engu var reynt að fela nokkuð hlut, í engu var reynt að stinga einhver undan, í engu var reynt að komast hjá því að greiða að öllu leiti til íslensks samfélags. Heldur þvert á móti, gengið eins langt og ég mögulega gat í því að gæta almanna hagsmuna jafnvel þó að það kostaði mig eða fjölskyldu mína einhverja peninga. Ég held að við getum ekki haldið áfram með þetta. Þú hefur sagt að þið í Framsóknarflokknum hafið ekki náð að klára öll verkefni. Þau verkefni verða væntanlega sett á oddinn eftir kosningar. Hver eru þau? Svo sannarlega. Það eru nokkur mál sem að ég hefði viljað sjá klárast og hefði geta klárast á þessu kjörtímabili. Hefðu klárast ef að það hefði haldið áfram í eðlilegan tíma.
Sérstaklega sé ég eftir því að við skulum ekki geta klárað að leggja fram fjárlög þar sem við stöndum við þau fyrirheit sem við höfum gefið gagnvart eldri borgurum, gagnvart öryrkjum, skýr loforð sem að ég sem forsætisráðherra gaf og við sem ríkisstjórn það að rétta hlutir þegar að staða ríkissjóðs leyfði. Nú leyfir staða ríkissjóðs það, en það verði ekki lögð fram fjárlög fyrir árið 2017 fyrir kosningar. Annað sem að mér gremst töluvert að við skulum ekki klála fyrir kosningar sú stór sókn í byggðamálum sem nauðsynleg. Við höfum boðað, við höfum búið til aðstæður til að fara í, en náum ekki klára fyrir kosningarnar. Og sjálfsögðu, verðtryggingamálin, staða fjármálakerfisins, þar sem að maður hefði viljað stíga stærri skref. En aðalatriði þessu öllu að við erum búin að búa til aðstæðnar, við erum búin að búa til grunninn. Grunnurinn hefur aldrei verið jafn sterkur til að byggja á, þannig að við getum eftir kosningar klárað öll þessi mál og miklu fleiri til. Bjarni Benediktsson, það hefur líka blásið Sjálfstæðisflokkinn á þessu kjörtímabili. Þú og Ólöf Nordal reyndust bæði flækt í aflandseyjamálið. Hanna Birna Kristjánsdóttir þurfti að segja af sér eftir lekamálið. Illugi Gunnarsson reyndist fjárhagslega háður fyrirtæki sem hann greiddi síðan götu á erlendri grundu. Hafa kjósendur einhverja ástæðu til þess að treysta Sjálfstæðisflokknum eftir allt þetta? Já, það sjálfsagt að menn spyrja sig að því á hverjum degi og kannski ekki síst þegar að nálgast kosningar. Sjálfstæðisflokkurinn hefur haldið kjörfylgi sínu allt þetta kjörtímabil það bil samkvæmt mælingum. Og við erum stolt af þeim árangri sem að ríkisstjórnin sem við höfum átt aðild að er að skila. Við erum stjórnmálaflokkur sem að vinna að hagsmunum landsmanna þannig að við viljum sjá lífskjörin í landinu fara jafnt og þétt upp á við. Og þetta sagði ég fyrir síðustu kosningar og þetta það sem við höfum gengið eftir. Fyrir þessa kosningar munum við sjá ýmis kosningaloforð vegna þess að menn eru almennt orðnir sammála það að staðan séu gjörbreytt. Fyrir síðustu kosningar var ríkissjóður rekinn með halla, staða heimilanna var veik, það vantaði fjárfestingu og við vorum föst í höftum og sáum ekki framvörðin. Þetta hefur allt breyst á einungis þremur árum sem að við höfum verið við völd. En megum við spyrja þér, Bjarni, hvaða málættar sjálfstæðisflokkurinn sitja á oddinn í þessum kosningum? Það sem að skiptir langmestu máli og öll mál tengja inn á það að við höldum áfram þeim stöðuleika sem hér hefur náðst og byggjum þannig undir alvöru viðspyrnu til sóknar á þeim sviðum sem að við þekkjum svo vel úr umræðinni. Í fyrsta lagi þetta ríkisstjórni sem fyrst allra ríkisstjórna sýnir fram á það hvernig við getum fjármagnað og byggt nýjan Landspítala. Það þarf að fylgja þeim áformum eftir, draga úr kostnaðar þáttöku eða greiðslu sjúklinga í heilbrigðiskerfinu. Í annan stað, eins og Sigmundur Davíð hefur hér komið inn á, þá erum við að vinna í breytingum á almannatryggingakerfinu og ætlum að styrkja það. Við ætlum að nota bætta stöðu ríkissjóðs til þess að gera það. Við þurfum á sama tíma að halda stöðuleikanum vegna þess að hann forsenda þess að verðbólga lækki hér og vextir. Heimilin greiða 100 milljarða á ári í vexti af íbúðaskuldum og öðrum skuldum. 1% lækkun vaxta myndi þannig skila til heimilana það bil 20 milljarðum vegna þess að meðaltali eru heimilin að greiða í kringum 5% vexti. Þetta eru mál sem að við munum fylgja fast eftir, að styrkja velferðarkerfið á grundvelli kraftmikils atvinnulífs og í dag horfum við fram á það að við séum að upplifa lengsta, samfellda, hagvaxtarskeið Íslendinga. Þannig að tækifærin eru svo sannarlega til staðar til að halda áfram á þessari braut. Einar Brynjólfsson fyrir Pírata. Þið Píratar hafi sagt að þið viljið stutt þing sem einbeitir sér að því að kalla fram þjóðaratkvæði greiðslu meðalana sem stjórnarskrána Evrópusambands umræðurnar. Standið þið fyrir eitthvað annað? Við stöndum fyrir miklu meira. Vissulega það rétt hjá þér, já, við viljum gjarnan koma niður í stjórnarskrá í gagnið. En á grundvelli hennar og í kjölfar hennar viljum við einhenda okkur í það verk að endurreisa heilbrigðiskerfið, velferðarkerfi í heild sinni. Við viljum skera upp mörg kerfi, við viljum umbylta sjávarútvegskerfinu, við viljum breyta og bæta hag bænda með því að endurskoða þennan búvörusamning sem að nýlega var samþykktur. Við viljum opna stjórnsýsluna, gera hana gagnsærri, fletta ofan á spillingu. Það er að nóg að taka. Þú viljum bylta samfélaginu bylnins? Já, við viljum gera það. Það er ekki að segja annað. Katrín, þið í Vinstri grænum, þið hafið verið að gagnrýna stjórnarflokkana fyrir forgangsröðun, til dæmis að það sé ekki nægilega miklu varið í heilbrigðis- og velferðarmál, meðal annars til þess að leiðrétta skekkjur sem urðu til á
Já, meðal annars á síðasta kjörtímabili á ykkar vakt, er það trúverðugt? Já, okkar vakt, við tókum nú við ríkissjóði sem var nánast gjaldþrota eins og er kannski allt í lagi að rifja upp og þó að efnahagurinn hafi gengið vel núna, sem er mikið fagnaðarefni fyrir okkur öll, þá byrjaði auðvitað sú þróun ekki með því að Wild Boys kemu hér og tækju við 2013. Þetta er búið að vera eitt samfellt verkefni frá árinu 2008, það sem allir hafa lagt hönd á plóg. Það hefur margt hjálpað til dæmis aukin uppgangu ferðaþjónustu sem er auðvitað fær okkur bara gríðarlegan kraftinn í samfélagi sem mjög mikið vægt. En það sem við gagnrýnum kaupmáttur hefur aukist, við erum að sjá fram á vöxt í samfélaginu en hvernig erum við að deila þessum gæðum. Og það er alveg sama hvernig við horfum á tölurnar, við erum enn að horfa á þær tölur að öryrkjar og aldrar eru sumir hverjir að fá hér bætur upp á 160-180 krónur á mánuði sem óásættanlegt. Við erum að horfa upp á það að fólk veigrar sér við því að sækja nauðsynlega heilbrigðisþjónustu eða ná sér í lyf út af efnahag. Við erum að horfa upp á menntakerfi sem langt á eftir öðrum OECD-löndum þegar kemur að framleiðum peningamynda. Og þó að það gangi vel, þá megum við ekki gleyma því að byggja upp innviðina. Ég get nefnt líka bara samgöngumálin, fjarskiptamálin og fleira. Það tækifæri í þessum kosningum til þess að leggja fram ábyrga stefnu í ríkisfjármálum sem snýra því hvernig við getum núna byggt upp. Því vissulega eins og ég segi, þá hefur gengið vel fyrir samstillt átak margra, en það skiptir máli hvernig við deilum þessum gæðum. Þið, ég vil gefa í öllum sviðum, viljið þið hækka skatta? Við höfum talað fyrir því að það eðlilegt að sækja tekjur til fjármagnsins þar sem það Við höfum gagnrýnt það að það var forgangsverkefni þessara ríkisstjórna til dæmis að lækka veiðigjöld. Og við höfum séð arðgreiðslur aukast til stórútgerðarinnar í sama takti og veiðigjöldin voru lækkuð. Við teljum það eðlilegt að sækja tekjur þangað sem fjármagnið Við erum ekki að tala fyrir skattahækkunum á lágtekjuhópa eða millistéttahópa. Við erum ekki að tala fyrir því að hækka skatta á matvæli eins og þessi ríkisstjórn gerði til dæmis. Þorvaldur Þorvaldsson, Alþýðufylkingin hefur markað sér sess yst á vinstri væng íslenskra stjórnmála til ekkið áherslu á félagsvæðingu samfélagsins og stillið því upp gegn markaðsvæðingu samfélagsins. Hvað eigiði við með því örstuttu máli? Já, við eigum við það að við viljum að innviði samfélagsins og þar með fjármálakerfi verið félagslega rekið. Þannig að menn standi ekki frammi fyrir því að flokkar sem þykjast vera vinstri flokkar komist til valda og geri bara svo allt eins og hægri flokkarnir vegna þess að það eru auðmanna klíkur sem að eiga allt fjármagnið. En hvað eigum við með félagsvæðingu? Við eigum við það að hún sé ekki rekin í hagnaðaskyni, dragi ekki til sín hagnað sem að ég tel að í raun og veru sé 100 miljard á ári sem að í raun og veru er tekið út úr raunhagkerfinu og í raun og veru á kostnað heilbrigðiskerfisins og á kostnað velferðina almennt. Og kostna lífskjara. Ég alls ekki sammála því að gangi er þetta ekki bara draumórar sem munu aldrei rætast? Þetta eru ekki draumórar. Það er draumórar hins vegar að geta notað sömu peningar í marga hluti. Geta lofað auðmönnunum, velferðarkerfinu og almenningi sömu peningum. Það er ekki hægt. Ég nefnilega segi að það gengur bara ekkert vel hérna. Það gengur bara mjög illa. Fólkið, það er þúsundir sem að það er Katrín og flokkur Oddnýjar G. Harðardóttur rák út á götuna á síðustu kjörtímabili vegna fátæktar. Það er núna, og ekki nóg með það, þrengdu aðganga lánsfé stórlega. Þannig að fólk sem hafði góða greiðslugetu fekk ekki lán til þess að koma sér upp öðru húsnæði. Það er núna þvingað til þess að leigja íbúð dýrum dóm ef það hefur þá yfir höfuð efni á því. Og eða færi nokkuð í samkeppni við túrismann. Og þetta hefur, sem sagt, ég hugsa að alla mína tíð hérna á höfuðborgarsvæðinu sem nálgast nú 40 ár hefur verið húsnæðiskreppa, verið fátækt fólk. Og ég held að hún sé verri núna heldur nokkuð sem fyrir. Oddný, þú verður eiginlega að fá að svara þessu sem fyrrverandi fjármálaráðherra. Já, ég er ekki viss að ég eigi að svara þessum ásökunum sem að hér voru settar fram. Þorvaldur sagði að stefna ykkar ríkisstjórnar hefði rekið fólk út á götunar og leigumarkaðin og það hefði þar með lent í fátæktargildru. Já, við vitum að hrunið fór illa með okkur öll. Við vitum að allir töpuðu, en það sem að við gerðum í okkar ríkisstjórn var að hlúa þeim sem að vest voru staddir og það sýna tölur okkur tókst það bærilega. En vissulega voru margir sem að fóru illa út úr hruninu og þess vegna eigum við og hefðum átt að vera byrjuð á því fyrir löngu
og gera það á þessu kjörtímabili þegar við erum búin að ná endum saman og ríkisstjórnin fékk góðan heimamund frá vinstristjórninni í ríkisfjármálum að það átti að nýta þann ávinning einmitt til þess að koma móts við þá sem að standa illa og fóru vest út úr þessum hremmingum. Oddný, samfylkingin átti að vera breiðfylking jafnaðamanna á Íslandi, hún núna svipur hjá sjón, fylgir í sögulegu lágmarki. Af hverju þetta? Hvernig skýrið þetta? Þetta fólkið eða þetta málefnin sem veldur því að fólk, já, kjósendur virðast ekki hafa áhuga á okkur? Ég veit að úti í samfélaginu eru margir sammála okkar áherslum og ég samfærð það að þegar að við núna förum að kynna með skýrum hætti okkar stefnumál að þá munum við ná eyrum kjósenda og staða okkar mun batna. Það mikilvægt fyrir íslensk samfélag að hér sé stór jafnaðamanna flokkur. En já, staðan ekki góð eins og hún núna. Við þurfum að spýta í lóana og það munum við gera vegna þess að skipti máli ekki bara fyrir flokkin, heldur skipti það máli fyrir íslensk samfélag að hér sé stór jafnaðamanna flokkur. Hver eru þessi stefnumál sem að þú heldur að muni koma kjósendum samfylkingar aftur heim? Við munum leggja áherslu á heilbrigðismálin og þar markmiðið að setja heimsmet. Hér hafa verið sett meint heimsmet á kjörtímabilinu. Við viljum að markmiðið verði að við verðum best í heimi að hugsa vel fólkið okkar. Þannig að við ætlum að bæta heilbrigðiskerfið og þá að vera ókeypis og aðgengilegt fyrir alla. Við ætlum síðan að horfa á fjölskylduna og vandamál sem að fjölskyldan standa fyrir ætlum við að leysa út frá sjónarhóli barna. Þannig að börn eiga ekki að þurfa að flakka á milli skóla vegna óryggis á húsnæðismarkaði. Og fátækbörn eða börn sem að búa við efnahagslegan skort á Íslandi talin í þúsundum. Og flest er að búa í leiguhúsnæði þannig að við munum sérstaklega horfa á þennan hóp og fjölga hér almennum leigu íbúðum og að stuðningur verði bæði við þá sem leigja og eins þá sem að eiga og okkur finnst efnahagslegu stöðuleiki mjög mikilvægur en ef að jafnvægi í tölum ríkisbókhaldsins skiptir engu máli ef að umhyggjan ekki fyrir fólkinu. Þannig við verðum að hafa jafnvægi á milli efnahagsleg stöðuleika og félagsleg stöðuleika og það reiði enn í fólki þetta. Vegna þess að árangrinum sem við náðum á síðasta kjörtímabili hefur ekki verið skipt með réttláttum hætti. Takk fyrir það. Við ætlum að fara í næsta. Július Valdimarsson, þið hjá Húmanistum. Þið hafið haldið uppi merkjum húmanisma í stjórnmálum árabil. Hvað eigið þið við með því? Í raunin að setja manneskjuna fram fyrir hagsmunni peningavaldsins og við höfum í síðustu kosningum þá dróðum við það fram hvernig að við lifum raunverulega í ræningjalandi. Við erum arðrænd af bankavaldinu sem að sogar til sín peninga upp á við í formi vaxta. Við tókum okkur til og reiknuðum út eða ætluðum á það að hvaða fjárhæð vaxta útgjöld þjóðarheimilið hefur. Það er að segja heimilin, atvinnulífið, ríkið. Við komumst á þeirri niðurstöðu að þessi fjárhæð 400-500 milljarðar. Þetta eru peningar sem fara út úr þessu þjóðfélagi, mestu leiti til auðmanna upp í himnaríki peningaguðanna og þeir eru þetta með þessi gífurlega hundruðir milljarða í vaxta útgjöld, þá voru auðvitað draumar og kennt að geta til einhverja langframi og varanlega leist þau félagslegu vandamál sem eru með. En með því Hvernig viljið þið gera þetta? Með gjörbreyttu peningakerfi. Það þarf nýjan leik, það þarf að hætta viðmiðun sem að gefin hefur verið að nýfrjálshyggjunni og við þurfum þessi matadorleikur þeirra. Það þarf að búa til nýjan leik og hann þarf að miðast við það að við viljum vaxta laust hagkerfi og það samfélagi getur gengið ágætlega án vaxta og vextir gagnast ekki almenningi. Það voru rannsóknir í Þýskalandi sem sýndu það að 80% almennings tapa á vöxtum.
Og þetta er þetta stóra arðrán, mörg hundru milljarðar, sem að við þurfum að losa. Við þurfum að losna við þennan peningaskatt og við þurfum að nota þetta fjármagn til þess að leysa úr heilbrigðismálum, leysa úr málefnum öryrkja og eldra fólks og það er auðvelt að gera það með því að losa þetta og þannig að þetta renni til okkar sjálfra, en mjög erfitt að fást við það meðan við erum í þessum... Takk fyrir það. Óttar Proppe, þið í Bjartri framtíð, þið hafið sagt að fjölmiðlar hafi ekki veitt ykkur athygli meðal annars vegna þess að þið talið ekki með háreysti og látum. Getur verið að lítið fylgi ykkar skýrist af því að fólk kannski veit ekki fyrir hvað þið standið? Já, við upplifum þetta dálítið þannig, já. Við höfum fundið fyrir því að þegar að athyglin beinist að okkur, eins og gerist nú til dæmis bara núna nýverið, þegar að á einhvern furðulegan hátt við reyndust vera þau einu sem að kusum gegn búvörusamningnum, þá hérna höfum við fengið mjög mikinn velvilja og heilmikinn stuðning. En hver er ykkar stefna í svona stærstu málaflokk? Okkar stefna er frjálslynd miðjustefna í grunninn, en við leggjum mjög mikla áherslu á umbóta hugsunina og það kannski er unnið. Og það er kannski vandamál og það sorglega við þetta kjörtímabil er að við höfum glatað tækifærunum til þess að vinna úr öllum þessum utanakomandi lotterísvinningu sem við höfum fengið. Það hefur verið allt og mikið af fúski og í raun og veru verkleysi hjá þessari ríkisjórn. Við sjáum það bara allt þetta árið meirum en að búið að fara bara í vandræði einstaklinga innan ríkisjórnarinnar og við erum að kjósa snemma núna á hausti. Það er vantað betri vinnubrögð og breiðari vinnubrögð til þess að taka ákvarðanir, gera, bara koma hlutum í verk hreinlega í breiðari sátt þannig að það þurfi ekki að taka til eftir kosningar og halda áfram rifrildinu fyrir kosningar eins og gerðist alltaf mikið 2003. En þetta hljóma meira bara eins og aðferðafræði heldur en einhver svona konkrétt stefn? Aðferðafræði í stjórnmálum er mjög mikilvæg. Stjórnmál eru það að forgangsraða og taka ákvarðanir og það hvernig það gert skiptir mjög miklu máli. Við sjáum það akkurat núna á þessu ári að það hefur gengið mjög illa að taka ákvarðanir vegna þess að stjórnmálin hafa verið lömuð út af öðru. Og það er bara ekki gott. Ég held að þessar kosningar eru snemma núna vegna þess að fólk hefur glatað trausti á þessum stjórnmálum. Fólk vill öðruvísi stjórnmál og það er það sem við þurfum að bjóða upp á. Benedikt Jóhannesson, Viðreist segist þetta almenna hagsmunni ofar sérhagsmunum. Á framboðslistunum ykkar er hins vegar áberandi fólk sem hefur verið í vinnu einmitt við það að gæta sérhagsmuna atvinnulífsins. Hvernig geta kjósendur treyst því að almenna hagsmunir verði látnir ráða ef að hagsmunir atvinnulífsins koma til tals? Já, þarna er nú kannski sjónarmið að auðvitað fara hagsmunir atvinnulífsins og almenning saman. Við getum ekki byggt upp velferð hér nema hér sé blómlegt atvinnulíf. Þannig að það er auðvitað mjög mikilvægt að hér séu sterk fyrirtæki, hér séu sterkur rekstur sem að getur verið samkeppnishæfur við erlendan rekstur. Þannig að þetta verður alveg fyllilega saman. Er þetta þá einhvers konar alræði atvinnulífsins sem þið búið? Nei, þetta er svona svolítið undarleg spurning, satt að segja. Þið varir hérna inni sem eru nær alræðinu heldur en ég. Við erum með frjálslynd afl sem að viljum þvert á móti reyna að breyta þessu samfélagi og ég held að menna hafi séð það að það er mjög mikil þörf á því að breyta samfélaginu þrátt fyrir það sem er alveg hárrétt sem að hér er rakið, efnahagsástandið er mjög gott að þá er mikil óanægja með allt hér í samfélaginu og við ætlum að horfa hins vegar ekki að vera að gera út á einhver óanægja þetta er horfum til framtíðar og horfum á málinu sem skipta máli, við erum að horfa á heilbrigðiskerfið þar hafa menn allt og lengi setið með hendur í skauti. Menn eru að rífast það hvar landspítalinn eigi að vera, við segjum, skulum flýta byggingu landspítalans, höfum við að með hringbraut tæpa og ákveða það og ljúkum því á næstu 5-6 árum. Það setjum við í forgang. Við erum með heilu landshlutana sem ekki njóta heilbrigðisþjónustu. Það koma ekki geðlæknar á Austurlands og mánuðum skipti. Þessu þarf að breyta. Menn verða að fá grunnþjónustu þannig að við getum hort á það í fyrsta lagi þá er það Viðreist heilbrigðiskerfisins. Hvað eru helst útgjöld heimilina? Það eru vextir. Ungt fólk sem skuldar kannski 25 miljónir íbúð og er með óverðtryggt lán, þau borgaðum það byrja 150.000 á mánuði. Ef vextir hér væru svipaðir og gerist í öðrum löndum, þá væri þessi útgjaldalegu miklu minni.
Hvernig þetta lækka vextina? Jú, við erum með leið til þess. Við viljum binda festa gengi krónunnar við erlenda gjaldmiðil með svonefndu myntráði. Þetta lausn sem hefur verið notuð víðan annars staðar. Það sem að sýni sig þá það að smám saman lagar gengi gjaldmiðilsins í okkar tilviki krónunnar, vexti gjaldmiðilsins, sig að vöxtunum erlendis. Segjum bara að þið lækki úr 7,5% í 4%. Þá erum við að lækka mánaðalega útgjöldum það til 75.000 krónur hjá venjulegu fólki. Það erum það til 100.000 króna kauphækun. Þetta alveg kjarabætur. Þannig að við erum að tala hér viðreisn heimilina líka. Og í þriðja lagi það traustið, það ekki nema einn af hverjum sjö Íslendingum sem segist treysta Alþingi. Af hverju skyldi það vera? Við sjáum það aftur og aftur það vegna þess að stjórnmálmenn lofa einhverju og standa ekki við það. Það vegna þess að þegar kemur að því að almannahagsmunir efra varðir á Alþingi, tökum til þann búvörusamningana sem var verið að nefna hér áðan, hvað það margir alþingismenn sem stilla sér upp með neytendum í búvörusamningana og vilja ekki festa þetta gamla kerfi í 10 ár? Það eru 7 alþingismenn af 63. Aðri greiðin að hann hvort atkvæði með, sitja hjá eða eru bara einhver stór út í bæ að borða kökur. En munið því Viðreisn berjast fyrir Evrópusambandsaðild? Við munum berjast fyrir því. Og það nú mjög gott að spyrja þetta vegna þess að það var helsta loforð þessara manna sem standa hér sitthvor megin við mig. Ég er ekki búinn að segja einu hvert loforð þið var. Sá sem stóðundu hérna vinstra megin við mig, ágætur og traustur maður, hann tekur það fram að rétt fyrir kosningar að Sjálfstæðisflokkurinn muni berjast fyrir því að verði kosið með Evrópusambandsaðild á fyrir hluta kjörtímabilsins og þetta var svo heilagt loforð að það var sérstaklega tekið fram og við það munum við stansa. Svo allt í einu fundin upp einhver ómöguleiki. Þannig að vona fólk vantreysti slíku stjórnmálabakstri þegar allir flokkarnir hver á fætur öðrum bregðast með þessum hætti. Það krafa breytingar, það krafa að byggja upp traust. Það sem sagt viðreist Alþingis. Bjarni, viltu svara þessu? Já, þetta bara rangt að þetta hafi verið helsta loforð okkar. Okkar loforð hefur staðið til þess að halda Íslandi utan Evrópusambandsins. Og það ágætt að bindið gengst við því hér að hans flokkur vill ganga í Evrópusambandi vegna þess að hefur verið alltof mikið af viðræðu sinnum í Evrópumálum á Íslandi. Það nefnilega ekki þannig að þjóðum standi til boða að knýja dyra hjá Evrópusambandinu og segjast vera mætt þangað svona til að spjalla. Það hefur engin áhuga að ræða við þjóðir sem eru komnar til að spjalla. Og það ekki hægt að leiða þjóð og það getur ekkert stjórnmálaafl láti taka sig alvarlega sem að hefur eingöngu þá stefnu að spjalla saman við Evrópusambandið. Annarkvort ætla menn að fara þar inn og sækja af alvöru og fá þá Evrópusambandið að borðinu eða menn sleppa því. Sjálfstæðisflokkurinn ætlar að sleppa því, því lofaði hann fyrir síðustu kosningar. Við ætlum að halda landinu utan Evrópusambandsins og það er í samræmi við hverja einustu könnun en þeir lofuðu líka það sem að hefur verið gert. Ég hef margoft farið yfir það hvernig það mál hefur verið. Hvernig dettur mönnum í hug að ein ríkisstjórn þar sem að engin ráðherra styður inngöngu í Evrópusambandið og það ekki meiri hluti á Alþingi fyrir því að ganga í Evrópusambandið að slík ríkisstjórn eigi að fara að setja á stað viðræður við Evrópusambandið. Þetta á maður ekki þurfa að ræða hér af einhverri alvöru. En þetta er svo augljóst. Og það sem er líka augljóst það að okkar stefna í samræmi við vilja landsmanna. Það er svo einfalt. Þá spyrjum við á móti hvernig datt nokkru manni í huga að lofa því fyrirkosningar að það ætti að greiða þetta atkvæði. Í kjarnan vorum við að segja það að við erum viljó til þess að beita þjóðaratkvæðagreiðslunni til þess að höggva á hnúta þegar þess þarf með. Og í þessu máli þá atvikaðist þetta eins og það gerði. Kosningar úrslitin voru skýr, flokkarnir sem að töluðu gegn því að ganga í Evrópusambandið, þeir eru stórsigur. Flokkarnir sem báru upp í Evrópusambandsviðræðurnar, Samfylkingin og Vinstri græn, þeir voru rassskelltir í kosningunum. Þetta svo einfalt og hefur einhver séð einhver tíma könnunum það að Íslendingar vilja ganga í Evrópusambandið. Hvers vegna vera að ræða þetta mál? Og hvers vegna vera að ganga til kosninga með það sem stefnu að ganga í Evrópusambandið þvert á vilja landsmanna? Það eru þetta galið. Það meira sig að hörðustu Evrópusinnar hafa engan áhuga á því. Við verðum að halda áfram hérna. Helgi Helgason, Íslenska þjóðfylkingin, þið boðið á dögunum til mótmælastöðu á Austurvelli gegn nýjum útlendingalögum og þið hafið tekið eindregna afstöðu gegn Íslam og viljið banna búrkur. Er stefna ykkar að byggja á, eða ala á hræðslu áróðri? Nei, alls ekki. Við erum heldur ekki að gera það. Stefna okkar byggjast bara fyrst og fremst á því hvað er að gerast í Evrópu og löndunum í kringum okkur. Það vita allir hvernig ástandið er þar og
í Svíþjóð sérstaklega. Já, þú kannski segir okkur svona sem ekki... Er það ekki bara harla gott? Þeim sem ekki eru inni í því, hvernig það er? Já, eins og þið kannski hafi tekið eftir því að sænska lögreglan segir að það sé ekki hægt að fara inn í 25 hverfi, að hvað hann var, 20 eða 22 hverfi þar, vegna þess að þar eru innflytjendur í meiri hluta og þeir hafa einfaldlega gert inn grein fyrir því að þar gildi ekki sænsk lög. Við viljum ekki að þetta ástand komi hingað til lands. Þess vegna viljum við hafa allan varan á því. Og bara það sem að styrkir okkar skoðun líka mjög mikið í þessu er það að þegar að flokkurinn er stofnaður og þá er það mjög mikið af Íslendingum á Norðurlöndum sem að hafa samband við okkur strax í upphafi og lýsa því yfir að það sé nefnilega einmitt þörf á svona flokk á Íslandi vegna þess að þeir hafi séð hvað er að gerast þarna úti og þeir vilja ekki að ástandi komi heim. Þannig að það eru fyrst og fremst Íslendingar í útlöndum sem að styðja ykkur? Það er náttúrulega útisnúningur hjá þér. Við höfum náttúrulega ekki mælst í skoðanakönnunum endilega vegna þess að það hefur ekkit verið spurt okkur hingað til. Við finnum mikið meðbyr og við finnum að fólk er að styðja okkur. Það er líka margir sem að þora í sjálfum sér ekki að koma fram vegna þess að þeir sem að vilja að þetta ástand komi hingað til lands, vilja flytja hér en óheft flóttamenn, taka við þeim á blanko tjekka, á meðan aðrir Íslendingar eiga ekki húsaskjóla enni slíkt, að þeir heldu, þetta fólk held að það hefði þessa umræðu í heljargreipum og fólk þyrði ekki að koma fram og segja sína skoðun á þessu máli. Við þorum að koma fram og segja skoðun á þessu máli. Við höfum það stefnu okkar að segja Ísland úr Schengen. Við viljum bakka út úr EES samningnum að því leiti að við viljum að þetta reglugerðabull frá Brussel, að þeir geti bara átt það. EES samningurinn verði fríverslunarsamningur eins og hann ætti að vera. Og heldur að þið hafi bara áhrif til þess að gera það, hafa þetta þannig? Já, það kemur náttúrulega bara ljós í kostningum. Já, það kemur sannlega ljós. Það kemur ljós. En þið skipluðu þessi mótmæli þarna gegn útlendingalögunum. Er þetta ykkar eina stefnumál? Það er, hvað ég var að segja, að ala á... Að þið viljið ekki útlendinga til landsins? Nei, sjálfsögðu ekki. Útlendingalögin, náttúrulega, það er svo hluti í flóttamanna, sem stu flóttamenn í útlendingalögunum sem við gerum athugasemdir við. Við erum ekkit að ala á útlendingahatri. Það var þingmaður Pírata sem kom upp í pontu af alþingi og lýsti því yfir að var að vísa til okkar um að við, það var ekki hægt að loka landamærunum og við vildum loka landamærunum og það var ekki hægt að loka landamærunum fyrir ferðamönnum. Þetta er svona vitleysa í hug. Við erum ekkert að fara að loka landamærunum fyrir ferðamönnum. Þið hafið talað um að segja að Ísland úr Schengen, eða ekki? Já, við viljum bara hafa stjórn á landamærunum. Bretar og Írar eru ekki Schengen. Við viljum bara reyna að hafa stjórn á landamærunum. Við viljum... Þannig að þið eruð svona meira einangrunarsinnar? Alls ekki. Við viljum opna gluggann til Evrópu, alveg upp á gátt. Við viljum fá fríverslunarsamning við Evrópu og aðra þjóðir. Við viljum ekki ganga í ESB vegna þess að það er náttúrulega bara svona tollaklúbbur. Við viljum að Ísland sjái sjálft það að semja við önnur ríki og þetta hefur ekkert með það að gera að við séum einangrunar sinnar eða eitthvað svoleiðis. Það er bara útúrsnúningur. Helga Þórðardóttir, Dögun bauð fram í síðustu kosningum og varð meðal annars til úr fjöldahreyfingum, pólitískum hreyfingum sem spruttu upp úr í kjölfar hrunsins. Nú eru 8 ár leiðin frá hruni. Eru þessi stefnumál, eiga þau eitthvað erindi við þjóðina í dag? Já. Svo sannarlega, við teljum að það hafa ekkit orðið neinar kerfisbreytingar. Við erum lausnamiðað flokkur sem viljum sjá kerfisbreytingar og við viljum koma á réttlæti fyrir fólkið í landinu. Það er fátækt á Íslandi og okkur finnst það ólíðandi í svona ríku landi. Við viljum að það sé engin laun eða bætur undir 300.000 og við viljum minnka völd fjármálakerfisins yfir lífi okkar. Að fjármálakerfi fari að þjóna okkur, en ekki öfugt. Við viljum stofna samfélagsbanka, við viljum afnema verðtrygginguna, þetta er allt. En þá sem er í gildi í dag á neytendalánum, við segjum öruggt húsnæði en mannréttindi. Það er skelfileg staða á húsnæðismarkanum. Við viljum auka valkosti á húsnæðismarkaði með að stofna langtíma leiguréttarfélög. Við viljum að auðlindirnar séu í eigu þjóðarinnar, alltaf og aldrei einkavættar, viljum stokk upp stjórn fiskveiða, byrja á því að setja allan fisk á markað og gefa krókaveiða frjálsar, auka lýðræðið, færa valdið til fólksins með beinu lýðræði. Margt af þessu sem þú ert að telja upp hefur verið reynt og það hefur verið barist fyrir þessum hugmyndum alveg frá hruni. Af hverju heldurðu þetta takist núna
eftir þessar kosningar? Við verðum að berjast fyrir því. Því að ég held að það sé þarna fólk úti sem að er svolítið búið að missa vonina og þarf að finna að það er einhverjur enn að berjast fyrir þessu. Því þetta eru málefni fyrir réttlæti og sanngirni. Og ég held að fólk vilji núna, ef sé fara að skilja að þetta sé nauðsynlegt. Inga Sæland, flokkur fólksins, þið leggjið mesta áherslu á baráttu gegn óréttlæti og fátækt. Einkum að því að bæta kjöruríkja og aldraðra. En samkvæmt nýri úttekt sem Hagstofan vann fyrir velferðarvaktina, þá býr 1,3% þjóðarinnar við sára fátækt. Getur ekki bara verið að þar sem efnahagurinn er að uppleiða, það sé kannski ekki endilega þörf fyrir sér framboð þennan málaflokk? Nei, alls ekki. Við í rauninni erum til að því að við trúum við ekki í eina sekundu að sé nógu dustaríkja og gamlum kosningaloforðum og eigi að fara að standa við þau nú. Þess vegna var flokkur fólksins til og hann var til vegna þess að þegar við erum að tala hvernig er verið að reikna út fátækt og annars slíkt að vera að taka saman meðaltal hjá þeim sem eru síðan með hæstu launin og hinn sem eru með lægstu launin og slengja svo fram einhverju sem er bara ofsalega fínt. Það er náttúrulega bara alveg glórulaust. Og í rauninni hefði kannski flokkur fólksins ekki orðið til nema af því að þessi kona sem hér stendur hlustaði á skýrslu UNICEF á sínu tíma þegar þeir birtu skýrsluna sína í janúar síðastliðnum og sögðu að 9,1% barna á Íslandi liðu hér mismikinn skort og auðvitað er það svo forkastalegt og svo eiginlega ótrúlegt og mér þótti það svo ótrúlegt að ég fór og skoðaði hvernig þeir fóru að mæla þessa fátækt. Ég áttaði mig engan veginn á því hvernig mögulegt væri á sama tíma og við státum af einu mesta velferðar og frábærasta, ríkasta landi veraldar að við værum að tala 9,1% barna sem liðu hér mismikinn skort. En staðreyndin var svo, ég ætla nú að geta fara nákvæmlega hvernig þetta er reiknað út, en ég get nú sagt ykkur það samt sem áður að þegar að upp var staðið, þetta eru nú sennilega vel á 700.000 börn, að þegar upp er staðið þá eru 1586 börn sem að skoruðu það hátt í þessari fátækt að þau eru talin líða mjög mikinn skort. Það mikinn skort að við getum gert okkur í hugalund að þau séu oft á tíðum svöng. Og mér finnst í rauninni algjörulega ófyrirgefanlegt að vera fullorðinn einstaklingur og loka augunum fyrir því að hérna úti meðal okkar landa sé fátækt börn. Þá finnst mér við vera komin alveg lowere and all lowest. Ertu með ykkur, eru þið með ykkurar tillögur, hugmyndir það hvernig sé þetta lagað? Auðvitað erum við með tillögur. Ég get alveg sagt ykkur það að við erum með mjög byltingakennda tillögur sem að ég hef nú ekki heyrt neitt tala fyrir að kann ég hef yfir höfuð. Ég svo fundi fólksins hérna daginn, heyrtu sams flokks, þá sem eru hérna mér allt í kring á báðar hendur, tala í rauninni alvarleikan sem er í gangi í sambandi við fátækt. Það var erfitt að vera sjálfur með alltaf allsnægtir og hafa aldrei þurft að sitja í næsta þrepinu og þurft að horfast í augu við að vera í fátæktagildrunni. Það verður óneitilega til þess að maður er erfitt með að setja sig í þessi spor og ég vil trúa því. En við eigum lífeyrissjóðskerfi sem er að springa peningum. Við eigum 3.500 miljardar inn í þessu kerfi virtist vera síðustu áramót. Þetta lífeyrissjóðskerfi fékk undan þá laga í kringu 1988 þar sem að var undan þeignir frá því að greiða skatt til ríkissjóðs. Núna á ríkissjóður hátt í 1.000 miljardar í útistandandi skatti og það þykir í rauninni hæfa betur að æðstu stjórnendur lífeyrissjóðana sem eru nú hvorki fleiri en færra en 38 lífeyrissjóðir sem eru með yfirbyggingu upp á 10 miljardar á ári og þessir háu herrar eru með ágætis laun og 3 og 4 miljónir á mánuði sem að ég hugsa mörgum litlum manni þætti nú gaman að hafa þó að væri ekki nema einu sinni á ári að við viljum einfaldlega afnema þessa undanþágu. Við viljum frekar fá þetta fé inn í okkar sameiginlega sjóði og byggja upp innviði landsins með þessu fé. Og við teljum að með því móti alveg eins og þeir eru verið að tala heilbrigðiskerfi sem hér er í mólum, eins og menntakerfi sem hér er í mólum, eins og nánast allt hér sem á að vera svo frábært, er í raun og veru í mólum. Og það er ekki núverandi ríkisstjórn að þakka þó að við séum að springa með alla sjóði af peningum. Það er einfaldlega... Nú ætlum við einmitt að skipta aðeins um takt. Við verðum að fá að skipta aðeins um gír og viljum að færa okkur einmitt yfir í velferðarmálun og ræða þau töldið. Við höfum boðingað gesti til þess að bera upp spurningu við ykkur, hérna, formunina og talsmunina.
Mér langar til að bjóða velkomna Ellen Kalman, formann Öryrkjabandalagsins. Gjörðu svo vel, Ellen, takk. Já, komið sæl. Öryrkjabandalaginu og þá aðildarfélögum þess sem eru 41 talsins og eru með 29.000 félagsmenn, það eru 9% þjóðarinnar, hefur oft sinnis verið lofað bót og betrun í ýmsum málaflokkum sem Öryrkjabandalagið leggur áherslu á. Og nú þætti mér væntum að heyra frá ykkur hvað ykkar framboð hyggjast gera til að bæta kjör og aðstöðu fatlaðs fólks, örorkulífeyrisþega og langveikra á næsta kjörtímabili. Og þá er ég að horfa til barna og fullorðinsfólks í þessu samhengi og þá auðvitað með tilliti til heilbrigðisþjónustu, atvinnu, náms, aðgengis og sjálfstæðs lífs. Takk fyrir þetta, Ellen. Takk fyrir. Við ætlum að fá að byrja því að spyrja þig, Katrín, hvernig svararðu þessari spurningu? Í fyrsta lagi vil ég nefna að við höfum auðvitað staðið að tillögu með öðrum stjórnarandstöðuflokkum það að hækka einmitt bætur til öryrkja og aldraða. Okkur finnst eðlilegt og við lögðum það til við síðustu fjárlög, þær tillögur voru felldar, að þessir hópar fara upp og það eru auðvitað eðlilegt að þeirra fylgja lágmarki, lágmarkslaunum í samfélaginu sem við erum búin að vera semja að fara upp hér upp í 300.000 krónur sem er nú enginn er ofhaldin af á áföngum. Þannig að við leggjum áherslu á það að hækka bætur þessara hópa og það þarf að gerast fyrir en síðar. Því það sér það hver maður, það lifir enginn af þeim sem hafa hér strýpaðar bætur upp á 160-180 krónur eins og ég nefndi hér áðan. Ég vil nefna líka með fötlunina, það var nú ánægjulegt skref stigið hér á Alþingi í vikunni, hvað varðar fullgildingu sáttmálans og réttindi fatlara, en það er gríðarlegar hindranir sem fatlaðir mæti í samfélaginu. Ég þekki það úr skólakerfinu, ég þekki það þegar kemur að aðgengismálum, ég þekki það þegar kemur að ýmsum athöfnum daglegs lífs og það er gríðarlega mikilvægt að við tökum okkur á öllum þessum sviðum þannig að þetta sé ávallt haft til hliðsjónar þegar við erum að setja stefnu, taka ákvarðanir, setja lög að vinna því að fötlun sé ekki hindrun. Því við eigum, hindrunin verður til í samfélaginu en ekki hjá þeim sem er fatlaður. Og í síðasta lagi langar mig að nefna því Ellen spyr langveika. Það er forgangsatriði í okkar heilbrigðisstefnu að létta hér gjaldtöku í heilbrigðiskerfinu. Og þá viljum við sérstaklega horfa til barna og langveikra öryrkja og aldraða. Það eru þeir hópar sem við þurfum að tryggja að geti sótt sér heilbrigðisþjónustu. Það er fyrsti áfangi í því að létta gjöldum í heilbrigðiskerfinu. Og við erum búin að setja niður áætlun og sýnum það hvernig þetta er hægt að gera í áföngum. Því það er algjörlega óásættanlegt líka að þetta fólk nái ekki endum saman og geti ekki sótt sér þá þjónustu sem er nauðsynleg. Takk fyrir það, Katrín. Helga? Já, eins og ég sagði áðan, þá tölum við að enga bætur eða laun séu undir 300.000 krónum, 300.000 á mánuði. Og við leggjum gríðalega áherslu á þetta og við tölum líka að afnema tekjutengingar milli það er mjög slæmt samband milli almannatryggingakerfisins og lífeyriskerfisins viljum afnema það og nú svo viljum við náttúrulega gjaldfrjálst heilbrigðiskerfi og líka skólakerfi spurðum börnin og heilbrigðiskerfi þannig að við erum mjög hörð á þessum málum höfum talað fyrir að lögfesta viðunandi framfærslu. Oddný, hvernig svarið þið þessar spurningar? Já, við höfum lagt fram tillögur eins og aðrir í stjórnarandstöðunni að kjör öryrkja batni í takt við lægstu laun í það minnsta og við höfum lofað afturvirkum greiðslum frá 1. maí á þessu ári og að það hækki aftur á næsta ári. Aðgengismál skipta augljóslega mjög miklu máli. Menn hafa tekist á örorkumat og svo starfsgetu mat, þar er vandamálið kannski helst það að það vantar fleiri störf við hæfi öryrkja og við þurfum að taka höndu saman það, ríkið og sveitafélög og fyrirtæki, að skapa slíkar aðstæður og síðan erum við með fólk sem aldrei mun fara út á vinnumarkaðinn og við verðum að, það skildi okkar að tryggja þau búi ekki við fátækt. Síðan er það húsnæðismálin sem að þarf að taka föstum tökum fyrir þessa hópa eins og aðra. Það er skild okkar að horfa til öryrkja. Það er líklegast samkvæmt öllum greiningum að þeir lendi fátækra gildru
og við megum ekki láta það gerast. Þorvaldur. Já. Við höfum okkar stefnuskrá í fyrsta lagi að með í ákveðni neyðar áætlun að byrja á því að færa kjör öryrkja upp í lágmarkskjör öryrkja verði samkvæmt framfærslu viðmiði. Við viljum vinda ofan af lífeyrissjóðakerfinu. Mm-hmm. Ég held að það sé drjúgur hluti af þessum vanda að það kerfi sem að tekur af fólki drjúgan skatt alla starfsævina en sem skilar sér svo afar illa og ójafnt til fólks og í raun og veru er ekki til annars en að viðhalda ójöfnuði. Ég hef líkt þessu við að kaupa í matinn til 50 ára. Aðeins bara svo ég skilji þig rétt. Viltu leysa upp lífeyrissjóðina? Ertu að segja það? Já, í áföngum. Við viljum ná samkomulagi, þjóðarsátt, það að vinna okkur út úr því að það verði bara sem þegn réttur í samfélaginu, borgarlegur réttur allra sem ekki geta unnið fyrir sér á vinnumarkaði, hvort sem það eru veikir, öryrkjar eða atvinnulausir eða öðrum ástæðum. Að þeir fái sem sagt bara jafnar greiðslur, óháð því hvað þú hefur haft áður, það er óþarfi að viðhalda ójöfnuðunum áfram eftir það. Og vegna þess að í raun og veru, þessi sjóðir skila sér ekki. Ég hef líkt þessu við að kaupa í matinn til 50 ára. Og við vitum ekki hvað á eftir að gerast á þessum 40 eða 50 árum. Það getur orðið tvær eða þrjár kreppur. Já, við heimstyrjöld. Og hvar verða þessi peningar þá? Þá erum talað mikið að það hefði líklega tapast 1000 miljardar í hruninu úr lífeyrissjóðunum. Og ég hygg nefnilega að auðmannaklíkurnar, það er notið líka lífeyrissjóðina. Það er notið lífeyrissjóðin og ríkissjóð til að taka á sig tappið í kreppum. Nú ertu komið svolítið út fyrir efni. Einar, Grasrót Pírata, hún hefur markað stefnu í málefnum þessa hóps sem að Ellen talar fyrir. Við vitum það að ef ekki hefðu komið til skerðingar fyrir 7 árum, þá væri framfærsla öryrkja í dag í kringu 300.000. Það er alveg hreina að við þurfum að fá eitthvað lágmarksviðmið, eitthvað sem að ekki má fara undir. Við verðum að gefa þessu fólki kleift að lífa með reist. Við viljum byltingakennda breytingar, Inga tala að hún væri og hennar flokku væri svo eini sem að vildi slíkt. Við viljum bæta heilbrigðiskerfið, við viljum gjarnan færa hlutfallið að vergri landsframleiðslu upp í 11% líkt og Kári Stefánsson hefur kallað eftir og 86.000 Íslendingar voru sammálan með það. Við viljum hafa einstaklingsmiða menntun sem að kemur sérstaklega vel fyrir alla og búsetu úrræði verðum við að skoða vel. Nú að því að var komin á lífeyrissjóðina, Píratar var samþykkt í sínu kosningakerfi að það væri kannski rétt að lýðræðisvæða stjórnir þessara sjóða. Þannig að það sé almenningur sem að komi kannski og þeir sem að eiga sjóðina komi að því að stjórna hvernig þeim er stjórnað. Nú svo má líka benda á að Píratar vilja gera tannlækningar og sálfræðiþjónustu sem hluta af almannatryggingakerfi, það var ekki að vera utan við það og þetta kemur sér sérstaklega vel fyrir þá sem að standa höllum fæti. Þetta kostar allt eitthvað? Jó, þetta kostar gríðarlega mikla peninga. Þá má fá með því að til dæmi sækja heim það fé sem að hefur fyrir misgáning ratað kannski til aflandseyja. Það má sækja þetta fé til álfyrirtækjana sem að beita bókhaldsbrellum á borðið þunna eiginfjármögnun, það er að segja að þau skulda móðurfélögunum svo ofsalega mikla peninga að það verður ekki til einn arður hér på Íslandi. Nú, við viljum fá gjald fyrir auðlindirnar, við erum að tala sérstaklega sjávar útvegin. Við verðum eiginlega að halda áfram, takk fyrir. Július? Já, aftur með málefni öryrkja og eldra fólks, að þá komum við að fjármálakerfinu sem að í raunum verður rænir 400-500 miljörðum af okkur árlega. Nú, það verður ekki gert í einum vettvangi að breyta þessu fjármálakerfi, það tekur mögulega tíma. En við getum skattlagt þessa banka, við getum skattlagt vaxtatekjurnar,
með háum sköttum. Við getum fært til fjármagn til þess að jafna muninn flæðið hérna upp á við. Við getum sett há skatt á ofurríka Íslendinga eignir þeirra auð. Við viljum 70% skatt á hæstu laun og í þessu forríka þjóðfélagi að þá er hægt að setja svona málefni eins og að standa við sjálfsögð mannréttindi. Þessi mannréttindi eru tryggð í stjórnarskránni eins og er. Það er stjórnarskrár brot framið þessu fólki sem býr við fátæktina og peningana á að sækja þá að snúa við þessu flæði fjármagnsins. Þannig að þið viljið fjármagna allar þessar umbætur, skulum við orða það, með ofursköttum? Ofursköttum á ofurríka. Þú talaði líka fyrirtæki, banka og fleiri. Já, sem sagt hagnaðu bankana og þessir 400-500 miljardar eru allgóður skattstofn. En við þurfum að há skatta þessar peningar sem eru teknir með vafansöfum hætti út fyrir landið sem kemur raunverulega ekkert okkar samfélagi við. Ég ætla að rifja upp spurninguna sem Ellen lagði hérna fyrir ykkur. Hvað hyggst þitt framboð gera til að bæta kjör og aðstöðu fatlaðs fólks, örorkulífeyrisþega og langveikra á næsta kjörtímabili og þá sérstaklega bæði barna og fullorðins fólks? Og hvernig ætlið að standa því að tryggja aðgengi fatlaðs fólks að samfélaginu? Inga? Já, ég er nú kannski ekkit rosalega, ég vandrar að svara þessari spurningu. Við ætlum náttúrulega bara að tryggja það að 76. grein stjórnarskrárinnar sé virt og í heiðrum höfð í stað þess að traðkana hér niður í svaði. Við ætlum líka að tryggja það að til dæmis að sé samið, það hefur ekki verið samið, við skulum segja, með til dæmis tannlækninga, öryrkja. Við eigum að fá niðurgreiddar tannlækningar og annars líkt, það átti að vera einhver 70-75%. Það hefur ekki verið samið í sambandi við það við Sjúkratryggingar Íslands síðan 1996 í heil 20 ár. Þó svo að það hafi hækkað eitthvað 2004, að þá er þetta algjörlega búið að vera út. Það er náttúrulega algjört lágmark að virða þær reglur og grundvallar lög í landinu sem eiga að tryggja okkur mannsæmandi afkomu. Ég tala af eigin reynslu, ég er 75% lögblindur, varalegur öryrki, ég hef fengið að sitja í þessu neðsta þrepi, alla mína hunds og katta tíð, svift þeirri sjálfsákvörðum sem að maður vildi gjarnan hafa. Ég meina þú verður til dæmis að fá þig maka, þú getur ekki verið einn, þú verður að líta á það sem munað að skreppa í bíó, það er allt munaður. Þannig að maður náttúrulega venst í. Það sem að flokkur fólksins mun gera og þess vegna er flokkur fólksins hér, við munum leiðrétta kjör eldri borgara og þeirra hluta eldri borgara sem virkilega þurfa á því að halda og öryrkja. Og við viljum að þeir lifi allir með reisn og við þurfum ekki að líta á okkur sem þriðja flokks þjóðfélagshóp sem að í fyrsta lagi er talin vera of fjölmennur. Við erum á mörg og maður spyr sig hvernig á að fækka okkur, hvernig á að fækka öryrkjum, hvernig alla eins og háttvirtur heilbrigðisráðherra sagði á sínum tíma, við værum á mörg. Við munum, eins og ég segi, þetta er okkar fyrsta og síðasta baráttumál. Við erum ekki einsmálsflokkur en við berjumst algjörlega af fullri hörku gagnvart þessu. Helgi, íslenska þjóðfylkingin? Já, við höfum þetta á stefnuskránni hjá okkur líka. Það sem við getum gert og viljum gera er að gera grunn heilbrigðisþjónustuna fría og ókeypis. Og það kemur náttúrulega öllum til góða. Við viljum hækka líka persónuafsláttinn þannig að skattleysismörk miðist við 300.000. Það kemur þessu fólki líka til góða og öldruðum og fleirum sjálfsögðu. Og leiðir þetta sjálfsögðu kjörin hjá þessu fólki vegna þess að maður heyrir alveg skelfilega sögur það hvernig fólk er bara skömmtuð ömsla. Þetta er alveg rosalegar upphæði sem þú ert að lofa hérna. Hvernig sérðu fyrir þeir að borga fyrir þetta? Já, við forgangsröðum náttúrulega í ríkisrekstri. Það er ekki farið fram hjá mönnum að kjararáð var að útluta dágóður í summu til efsta lagsins í stjórnsýslunni. Þetta er ekkert sambærilega tölur. Það er hins vegar hægt að forgangsröða í ríkisrekstri og við ætlum að gera það. Akkurat. Bjarni? Já, það er margt nefnt hér. Það er talað langveika, það er talað fatlaða, það er talað börn og aldraða. Ég ætla að minna á það að fyrir á þessu árið þá breyttu við greiðsluþáttökunni þannig að við vorum sérstaklega beina sjónum okkar að því vandamáli sem hafði byggst upp yfir tíma að þeir sem voru með mestu veikindin voru að greiða svimandi háar upphæðir. Og þessu var breytt á þessu ári og það var fyrsta skrefið í vegferð sem við höfum sett á stað núna að taka virkilega föstum tökum greiðsluþáttöku sjúklinga í þessu landi. Við munum fylgja því eftir með því að taka
frekari skref og fyrst og fremst munum við setja í forgang eldri borgara, börn og langveika. Í öðru lagi þá vil ég nefna það að þegar kemur að öryrkjum og málefnum þeirra þá er það, það er skaði að það skildi ekki hafa klárað samkomulag við öryrkja bandalagið eftir margra ára vinnu. En nú liggur fyrir þinginu nýtt frumvarp breytingar á almannatryggingalögum sem að einhver snýra eldri borgurum, einföldun á kerfinu, meiri sanngirni, meiri gegnsæi, 5 milljarðar fara inn í kerfi til viðbótar sem að munu nýtast eldri borgurum. En öryrkjandi gátu því miður ekki lokið þeirri vinnu með okkur. Það sem er að í málefnum beggja þessara hópa er það að það eru ómiklar skerðingar. Fólk sem hefur þó lagt eitthvað fyrir, það upplifir ekki nokkurn einasta ávinning af því þegar það kemur á efri ár. Það er jafn sett eins og það hefði ekkert lagt fyrir. Þess vegna höfum við alltaf talað fyrir frítekjumarki. Í tilfelli öryrkjan erum við með annað vandamál. Það er þetta. Fólk er hrætt við að fara út á vinnumarkaðinn. Ég er talsmaður þess að við tökum upp starfsgetu mat og látum á það að reyna að fólk geti bjargað sér sjálft. Sjálfstæðisflokkurinn er flokkur sem ávallt hefur talað fyrir því að hjálpa fólki til sjálfshjálpar. Og það eru fjölmargir öryrkjar í þessu landi sem eru starfandi og vilja fara út á vinnumarkaðinn, en fólk er hikandi við þá. Ég talaði til dæmis bara í þessari viku við mannesku sem sagði mér það að við þyrftum að gefa fólki tækifæri í 1 eða 2 ár til þess að reyna sig á vinnumarkaði án þess að það myndi leiða til skerðinga, þannig að fólk fengi sjálfstraust, sæi að það gæti bjargað sér og síðan gætum við farið að horfa til þess hvað tekjur þetta fólk hefði og myndi stilla bæturnar af einhverju samræmi við það. Það eru svona breytingar að hjálpa fólki til sjálfshjálpar, hækka að sjálfsögðu bótagrunninn og svo ætla ég að leyfa mér að nefna eitt hérna að lokum sem er alvöru vandamál sem við verðum að horfast í augu við og taka á sem er það við erum að missa allt of margt ungt fólk í örorku af því að við erum að bregðast þessu fólki á fyrstu stigum vandans. Geðheilbrigðisvandamál eru orðin 1/3 af vandamálum í sem sagt almannatryggingakerfinu örorku megin. Ungir drengir eru að fara úr skóla enda, næst í félagsleg vandamál og skömmu síðar eru komnir á örorku. Við verðum að taka fyrir á þessu máli, koma þessum einstaklingum til virkni, ekki bara okkar vegna heldur, sérstaklega þeirra vegna og samfélagsins allt fyrir þeirra framtíð. Þú nefndir eldri borgara, þú fyrir síðustu alþingiskosningar, þú sendir eldri borgurum bréf. Það sem þú lofaðir að afturkalla tekjuskerðingu aldraðra frá eftirhrunsárunum og afnema tekjutengingar ellilífeyris. Þú ert sjálfur fjármálaráðherra. Hvers vegna var ekki staðið við þessi lof? Þetta er bara alrangt hjá þér. Við þessi lofur var staðið. Ellilífeyrir er sérstakur bótaflokkur í almannatryggingum. Fyrsta verk ríkisstjórnarinnar var að afnema tekjutengingar vegna lífeyrisgreiðslna á móti ellilífeyri. Fyrsta, það við erum búin að lögfesta, við lögfestu það sumarið 2013 og við lækkuðum sem sagt, hérna, skerðingarhlutföllin, við hækkuðum frítekjumörkin og þegar saman er tekið þá er þessi ríkisstjórn og ég er ekki að halda því fram að verkinu sér lokið en við höfum sett 28 milljarða inn í almannatryggingakerfið til þess að bæturnar vaxi og þeir geta ekki fundið eitt einasta tímabil þar sem að kaupmáttur bóta almannatrygginga hefur hækkað meira heldur en á síðustu 3 árum. Síðustu áramót hækkuðu bæturnar 10%. Við erum með 1% verðbólgu. Það þýðir að kaupmáttur bótan hefur farið upp 9%. Þetta er alvöru árangur sem skilar sig beint í umslagið og í vasan hjá þessu fólki. Bara vegna þess að nefna, samkvæmt upplýsingum frá Tryggingastofnun, þá skerðist grunn lífeyristrygginga ef atvinnutekjur eða fjármagnstekjur fara umfram ákveðið frítekjumark. Tekjutrygging og heimilisuppbót skerðist ef lífeyrissjóðstekjur, atvinnutekjur eða fjármagnstekjur fara yfir ákveðin mörk. Samkvæmt Tryggingastofnun þá er tekjutrygging ellilífeyris hluti af lífeyrissjóði. Þú ert að tala nokkra bótaflokka. Þú talar fyrst um ellilífeyrinn sem er það sem ég var að skrifa í þessu bréfi við afnámum tekjutengingar vegna lífeyrisgreiðslna. Það er hins vegar rétt hjá þér. Það er enn skert vegna atvinnutekna. En við höfum hækkað mjög verulega frítekjumörkin vegna þess og það gerðum við líka sumarið 2013. Hinir bótaflokkarnir, tekjutrygging og heimilisuppbót eru þessu til viðbótar og það er ekki það sem stendur í bréfinu að við höfum alltaf að gera. En þegar við horfum yfir sviðið þá erum við stolt af þeim árangri sem hefur náðst og við erum að boða að halda áfram og þessari braut. Myndir þú treysta þér til þess að lifa 187.000 króna grunnlífeyri á mánuði? Þú veist svarið við þessari spurningu. Auðvitað myndi ég ekki treysta mig til þess og það er ekki mannsæmandi nokkrum að þurfa að búa við slík kjör. Lámarsbætur almannatrygginga í dag sem eru miðar við einstakling sem býr einn
og hefur engar atvinnutekjur og engar lífeyristekjur, þar eru reyndar vel rúmlega 200.000. Þar eru ekki 180.000. Vandinn sem ég var að lýsa hérna áðan sá að fólk að fá þetta litlar bætur vegna þess að það með örlitlar lífeyristekjur eða örlitlar atvinnutekjur. Og þetta ástæðan fyrir því að Sjálfstæðisflokkurinn hefur talað fyrir frítekjumarki þannig að fólk geti haft það litla sem það hefur aflað sér eða eftir atvikum ef fólk vill fara í vinnu, sækja sér einhverja atvinnutekjur, að það fái þá að gera það í friði vegna þess að annars erum við að festa þetta fólk í fátækragildu. Og það kannski það sem ég hef helst við frumvarpið sem liggur fyrir þinginu að athuga, að þeir sem hafa atvinnutekjur, þeir koma ekki betur út úr breytingunum sem núna verið að boða. Við þurfum að hafa það, má ég segja eitt hérna, vegna þess að ég veit um frumvarpið. Við þurfum að svara spurningunni. Benedikt, ef að þú svarar spurningu... Ég held við þurfum að hugsa þetta svo litið upp á nýtt. Menn alltaf að hugsa öryrkja, hvað geta þeir ekki? Við hefum að hugsa hvað geta þeir, við hefum að hvetja öryrkja til vinnu, hvetja til þess að þeir geti unnið eins mikið eins og þeir mögulega hafa krafta til. Það enginn sem ætlar sér að verða öryrkið. Það bara ekki markmið nokkurs manns í lífinu. En ég þekki engan sem nú flokkaður í þennan flokk, sem vildi ekki sjálfur geta lagt meira á mörkum. En hvað gerum við ef að fólk að vinna? Þá það skert ef að fer yfir rúmlega 100.000 krónur. Þá bitnar það á þeim lífveri sem að fá frá almannatryggingum. Þetta röng hugsun. Það líka, við höfum líka að reyna að byggja upp færni, öllu móti, við verðum að byggja upp aðgengi. Ég vil alveg taka undir það og vil hrósa ríkisstjórnin fyrir það að það var tekið ákveðnum málum á langveiku fólki sem bara alltof háan kostnað. En við höfum ennþá eftir að taka á unglingunum, börnunum, það þarf að koma geðhjálp í skólana, við þurfum að borga sálfræðiþjónustu, það eru svo mörgum sviðum sem að ríkið verður að koma til móts við þessa hópa. Sigmundur, hvernig svarar þú spurningu Elínar? Eins og þið heyrið þá eru allir sammálum mikilvægi þess að rétta hlut öryrkja og bæta kjör þeirra. Spurningin þessna, hvað menn tilbúnir að gera til þess, hvernig búa menn til aðstæðurnar til þess að það sé hægt? Og þar hefur þessi ríkisstjórn sýnt það að hún hefur náð að búa til þær aðstæður, að það hægt jafnt og þétt að rétta hlut öryrkja og annar hópa í samfélaginu. Rétt að fá að skjóta inn hérna að Eygló Harðardóttir treysti sér ekki til þess að greiða atkvæði með ríkisfjármálaáætlun ríkisstjórnarinnar einmitt vegna þess að þar var ekki gert nógu mikið fyrir þessa hópa. Karl Garðarsson, þingmaður Framsóknarflokksins, baðst afsökunar á því að ríkisstjórnin hefði ekki gert nógu mikið fyrir eldri borgara og öryrkja. Já, og því vorum að tala um að biðjast afsökunar hérna fyrir þátt að það skil ég líka biðjast afsökunar á því. Það alveg rétt og eins og ég nefndi reyndar hérna í byrjun að þarna þurfum við að bæta verulega í, en það má samt ekki gleyma því eins og fjármálaráðherra nefndi að árangurinn á þessu kjörtímabili hefur verið hraðari heldur menn hafa nokkurn tímann séð áður. Og það hlýtur þá að vera vísbending annars vegar það að þessi ríkisstjórn kunni að búa til þær aðstæður sem eru nauðsynlegar til að geta gert þetta og að viljinn sé fyrir hendi. Og nú komið þetta frumvarp um almannatryggingar inn í þingið sem felur í sér miklar úrbætur en ég viðurkenni það þarf meira til. Við erum líka nýbúin að klára að fullgilda samning Sameinuðu þjóðanna réttindi fatlaðs fólks og var tími til kominn. Þingið búið að fullgilda hann núna og við getum með áframhaldandi árangri eins og ríkisstjórnin hefur verið að ná undanförnum árum haldið áfram að bæta kjörin verulega. Ég sammála Katrínu Jakobsdóttur og mörgum sem að töluðu hérna næstirinni. Það eðlilegt að miða við lágmarkslaunin 300.000 krónurnar. Þeir sem eru með atvinnutekjur eru fæstir með bara þessa strípuðu 300.000 og það engin ofsætla að því að lifa af 300.000 krónum á mánuði. En ég líka sammála Bjarna Benediktssyni það að skerðingarnar fela í sér mjög neikvæða hvata og það þarf að laga líka. Óttar, hvernig svarar þú spurningu Elínar Kalman? Já, þannig væri kannski auðvelt verandi hérna síðastur í röðinni að bara taka undir með öðrum og bæta aðeins í. En við fullri alvöru þá mikilvægt að leggja áherslu á kjör þeirra sem að hafa minna og verra aðgengi að samfélaginu. Það eru mannréttindi að allir hafi gott aðgengi að samfélaginu og stór hluti af því að festast ekki í fátæktar gildum. Og ég vil nú vera ósammála þeim sem standa hérna við hliðina á mér að ríkisstjórnin hafi staðið sér svo vel vegna þess að hún hefur fellt tillögu stjórnarandstöðunnar einmitt að hækka laun aldraðra og öryrkja og færa þá upp að lágmarkslaunum sem að manni finnst einhvern veginn lágmarkslaun heita lágmarkslaun af því að þau eru lágmark hefði maður haldið.
En af því að Ellen spyr málefni öryrkja og réttin til sjálfstæðs lífs, það það sem ég á við þegar ég tala aðgengi allra að samfélaginu og ekki bara sumra og það þarf að vera forgangsatriði. Það þarf að vera forgangsatriði að fatlaðir hafi aðgengi, ekki bara líkanlegt aðgengi að húsum og svo framvegis, heldur líka að atvinnulífinu að það líði ekki þann fjárhagslega skort að geta ekki tekið þátt í samfélaginu. Og við í Bjartri framtíð höfum verið baráttumenn fyrir NPA, svo kallaðri notendastýri persónulegri aðstoð og það mjög mikilvægt að hún verði lögfest og bjóðist fleirum. Við munum berjast fyrir því áfram. Það eitt af því sem að, hefur verið ánægilegt fyrir okkur í minnihluta á Alþingi, núna á þessu kjörtímabili, að með því að leggja áherslu á mannréttindamál, þá hefur okkur tekist að pota ýmsum, kannski ekki risastórum, en litlum málum áfram og við erum mjög stolt af því. Takk fyrir þetta, öll sumum. Takk fyrir að bregðast við spurningu frá formari Öryrkjabandalagsins. Nú ætlum við aðeins að skipta gír, við ætlum að taka hraðaspurningar tvær. Það þýðir ekki að ég ætla að lesa það hratt heldur óskuðum eftir stuttum svörum. Helst já eða nei. Helst já eða nei. Byrjum hérna megin, Óttar. Styður þú óbreytt veiðigjald á útgerðina? Nei, ég tel að það eigi að tryggja það að arðurinn af sameiginlegum auðlindum nýtist öllum en ekki bara sumum og við teljum að útboðsleið sé leiðin til þess að fara. Það má bæta þetta fyrirkomulag sérstaklega með því að láta þessi gjöld renna í auknum mæli til þeirra byggða sem að þessum að vera til. Benedikt. Við viljum taka upp markastengt auðlindagjald, þannig að svara nei. Við styðjum það að það sé annaðhvort hort til þeirrar framleiðni, þess gróða sem að verða inn í sjávarútvegsfyrirtækjum sem við erum í raun að vera að gera í dag og það má hægt að stilla gjaldið miðað við það hvernig gengur. Það er svo þróun sem hefur verið frá því að veiðigjöldin voru tekin upp í tíð sjálfstæðisflokksins. Nú, eða þróa okkur inn í kerfi tímabundinna samninga með öðru greiðslufyrirkomulagi. Þetta erum við tilbúin að skoða, meðal annars fjallað þetta í stjórnarsáttmálanum. Akkurat, Helgi, styður þú óbreytt veiðigjald á útgerðinni? Já, við erum alveg tilbúin til að skoða það og svona við viljum til dæmis setja allan afla á markað. Já, það annað mál. Inga? Nei, við styðum ekki óbreytt og við erum alveg skelfingu lostin og sorgmætt yfir hvernig litlu sveita bæjarfélögin okkar og sjávarplássin er að lognast út af. Já, takk. Júlís? Við teljum að það að setja miklu meiri skatt á sjávarútvegsfyrirtækið, þau geta skila miklu meiri arði til þjóðarinnar heldur en nú gerist. Takk, Einar. Nei, Píratar styðja það svo sannarlega ekki. Eins og við hefur komið fram, þá viljum við markað að fiskur fara á uppboð. Þetta er einfalt mál. Þorvaldur? Nei, við styðjum ekki óbreytt veiðigjöld. Við teljum að þau eiga stór hækka og svo náttúrulega er margt annað sem viljum breyta í sjávarútvegi. Oddný? Stefna Samfylkingar hefur alltaf verið útboð á aflaheimildum og það við viljum standa við þá stefnu og þess vegna segi ég nei. Helga? Ég segi nei, við viljum breytt kerfi. Katrín? Ég segi nei, ef við meinum eitthvað með því að auðlindirnar séu sameign þjóðarinnar þá á auðlindarentan af öllum auðlindum, ekki bara sjávarútvegsauðlindirnar að skila sig til almennings í landinu og samfélagsins. Næsta hraðaspurning, nú ætlum við að byrja hérna megin og þér Katrín. Ætlar þú að beita þér fyrir því að endurskoðun stjórnarskrárinnar verði haldið áfram á næsta kjörtíma? Já, það ætla ég að gera og mín flokkur. Helga? Já, svo sannarlega að við viljum svo sannarlega halda áfram þessu ferli. Teljum það mjög mikilvægt og eitt af því mikilvæga sem vil koma til ykkar að þið, ef við getum haldið áfram þessu ferli sem byrjaði 2010, að þið lofið að fara eftir þjóðaratkvæðagreiðslu sem fer stjórnarskrána og gerir ekki eins og 2012. Já, við munum setja stjórnarskrána í ferli og virða þjóðaratkvæðagreiðsluna frá 2012. Þorvaldur? Já, við viljum gjarnan að það ferli haldi áfram hver sem endin af því verður. En við tökum hins vegar ekki undir það að kreppan hafi orðið vegna annmarka á stjórnarskrá. Nei, við erum ekki að ræða það. Nei. Það er hluti af málinu samt. Píratar vilja ekki endurbætur á stjórnarskrá, þeir vilja nýja stjórnarskrá og nákvæmlega þá sem að tveir þriðju þjóðarinnar samþykktu í þjóðaratkvæðagreiðslu 20. október 2012. Júlíus? Já, við viljum bara rifja það upp að við búum í lýðræðisríki og þjóðin hefur samþykkt stjórnarskrá og að sjálfsögðu að koma henni á. Það er bara engin diskussjón það.
Inga? Já, ég er algjörlega sammála þeim sem hér hafa talað. Við eigum auðvitað að virða vilja þjóðarinnar og hérna að nýri stjórnarskrá. Helgi? Já, við viljum breytingar á stjórnarskránni að þá leið að við viljum setja ákvæðin þjóðaratkvæðagreiðslu og stjórnlagadómstól þannig að stjórnmálamennirnir verði snertanlegir oftar heldur bara einu sinni á fjögurra ára fresti. Bjarni? Ég er þeirra skoðunar sem að fyrirverandi forseti og ég hekk núverandi forseti lýðveldisins eru að það sé ekki þörf fyrir nýja stjórnarskrá frá grunni á Íslandi. Ég er þeirra skoðunar að við erum að gera stjórnarskrábreytingar af yfirvegun. Af varfærni, ég hef talað fyrir tilteknu breytingum og skrifað þar greinar, þær hafa verið til skoðunar á þessu kjörtímabili. Það verið því miður ekki tekist full samstæðum það og ég tel enga þörf fyrir nýja stjórnarskrá og vil minna á það að þegar þjóðaratkvæðagreiðslan fór fram á sínu tíma þá var spurt ekki er þetta stjórnarskráin sem þú vilt, heldur vilji menn að breytingar á stjórnarskráinni grundvallist á starfi stjórnlagaráðsins. Benedikt? Við teljum að það sé rétt að gera breytingar á stjórnarskránni í áföngum og ég held að menn hafi misst að tækja væri bæði árið 2013 og síðan aftur núna ef menn hefur gert smá breytingar í hvort skipti og varum hálfnöð með breytingarna. Sigmundur Davíð? Já. Óttar? Já, þá virða þjóðaratkvæðagreiðslur ekki síður en aðrar atkvæðagreiðslur. Þakka ykkur kærlega fyrir þetta. Við ætlum að snúa okkur að heilbrigðismálunum og hingað er kominn Kári Stefánsson og ætlar að beina til ykkar spurningu. Gjörðu svo. Takk. Það heyrast raddir, háværar raddir innar úr íslensku samfélagi sem krefjast þess að við hlúum betur, miklu betur að íslensku heilbrigðiskerfi. Ef að þið endið í ríkisstjórn að loknum kosningum, hvernig hyggist þið setja saman heildarstefnu og hrinda í framkvæmd heilbrigðismál á Íslandi og hvernig ætlið að hunskast þess að fjármagna það því marki sem samfélagi vill? Og síðan til þið svarið þessu, hvernig ættist þið til þess að fólki í landinu trúi að þið komið til með að standa við það sem þið segið kostningu lokn? Já. Ætli við byrjum ekki á þér, Óttar? Já. Kári myndist á stefnu í heilbrigðismálum og það er nú kannski akkurat vandamálið að okkur hefur ekki auðnast að búa til alvöru heildstæða stefnu í heilbrigðiskerfinu sem að er sáttum og er langtíma og er hægt að vinna eftir og það þarf að vinna í því. Auðvitað erum við í þeirri stöðu núna, ótrúlegt en sagt er á þessum uppgangstímum að þessir innviðir, ekki síður en aðrir innviðir, hafa grotnað niður og eru óásættanlegir og það er ástæðan náttúrulega fyrir því að almenningur setur heilbrigðiskerfið efst á sinn óskalista, svo má segja. En erum við tilbúin að setja það fjármagn sem þarf? Við erum tilbúin til þess að setja það fjármagn sem þarf, en það skiptir líka miklu máli að við förum í grundvallar breytingar eða eigum við að kalla það umbætur í kerfinu, ný skýrsla McKinsey með marga góða punkta, en til þess að þetta gerist þá þurfum við auðvitað að fá alla að borðinu, þetta er ekki eitthvað sem að bara sigurvegarar í kosningum eiga að dunda sig við út í horni, heldur þurfum við að hafa þver pólitíska sáttum og helst að fá bæði fagmenn og almenning að borðinu. Og ég vil segja að það er ekki síður mikilvægt í heilbrigðiskerfinu að það sé hlúð almennilega að starfsfólkinu og þeim krafti og auði sem að býr í þessu sérhæfða starfsfólki. Við verðum að búa þeim aðstæður til þess að vilja og geta unnið í kerfinu, annars er kerfið dautt, hvað sem er margir peningar í því. Sigmundur Davíð, Framsóknarflokkurinn ætli þið að beita ykkur fyrir því að sett verði heilbrigði stefna og að hún verði fjármögnuð eins og þarf. Við ætlum að gera það og við höfum gert það í gegnum tíðina, það er langt síðan að Framsóknarflokkurinn mótaði ákveðna stefnu í þessum málum og hefur fylgt henni vel eftir. Á þessu kjörtímabili er búið að bæta tugum milljarða í heilbrigðiskerfið og var ekki vanþörf á og vantar reyndar töluvert upp á ennþá, það er alveg rétt. En þá er svo mikilvægt að vera búin að búa til þær efnahagslegu aðstæður að við getum haldið áfram á sömu braut. Grunnurinn er til staðar. Við höfum nægt fjármagn til þess að fara í verulegt átak í uppbyggingu heilbrigðismála á nýju kjörtímabili. En það átak þarf að eiga sér stað um allt land. Ég er ekki hlynntur áframhaldandi samþjöppun heilbrigðisþjónustu á einn stað. Við þurfum að nýta betur þær stofnanir sem eru vítt og breitt landið og við þurfum að byggja upp heilbrigðisstarfsemi, spítala á fleiri en einum stað á höfuðborgarsvæðinu, þó fyrst og fremst byggja nýjan landspítala á nýjum stað. Þar er ég ekki sammála stöndunöfnínum hérna á vinstri hönd og ekki sammála fyrirspyrjandanum, Kári heitir hann ekki,
það að það er að byggja áfram upp þarna við hringbraut á umferðareyju, reyna að tengja saman fjölda gamalla miklaðara hús eftir því sem við sjáum í fréttum. En er þetta nú mest aðkallandi vandinn í heilbrigðiskerfinu? Það er stór hluti af vandanum, já. Með því að byggja nýjan 21. aldar spítala á nýjum stað frá grunni, þá getum við boðið upp á allt það besta í heilbrigðisþjónustu og heimstað. En á sama tíma þurfum við að sjálfsögðu halda áfram að byggja upp á heilbrigðisþjónustu líka. Við þurfum að laga spítalann við hringbraut, það mun taka nokkur ár að byggja upp á nýjum stað og á sama tíma þarf að viðhalda góðri þjónustu og nauðsynlegri uppbyggingu og lagfæringum. Í nýrri fjármálaáætlun ríkisstjórnarinnar er gert ráð fyrir 30 milljörðum í heilbrigðiskerfið á næstu ár í nýrri fjármálaáætlun ríkisstjórnarinnar. Við sjáum fram á það að það verði 100 milljarða afgangur af ríkisfjármálunum. Getum við ekki sett meira, getum við ekki bara fjármagnað þetta kerfi almennilega? Jó, ég tel að muni þurfa meira en í þessi viðmiðin í þessari ríkisfjármálaáætlun. Og þú ætlar að tryggja að það fari meira í þetta. Já. Benedikt, hvernig svarar þú spurningu, Karl? Já, ég held að það skipti mjög miklu máli að við setjum okkur stefnum, að við hugsum hvernig ætlum að byggja þetta upp allt land, en á sama tíma þá erum við ekki að bíða og gera ekki neitt, vera að velja einhvern nýjan stað fyrir spítalann og svo framvegis. Það er bara komið að aðgerðum í þessu máli og það á að fara að klára þennan landspítala þar sem menn hafa ákveðið að setja niður. Það verður líka að byggja upp út allt land. Hvernig getum við gert það? Við getum gert það með samvinnu heilbrigðisstofnana allt land. Við eigum ekki að vera að horfa á það að hér sé eitt sjúkrahús og það sé einhver andstöðu við sjúkrahúsin sem er annars staðar eða heilsugæsluna og svo framvegis. Heldur eigum við að byggja upp kerfi þar sem að þessi aðilar geta unnið saman. Það er algjörlega nauðsynlegt til þess að allir landsmenn geti notið þeirra bestu heilbrigðisþjónustu sem okkar fjármunir bjóðu upp á. Og þú vilt forgangsraða ríkisfé þannig að... Ég held að skipti mjög miklu máli að gera það og taka fyrst og fremst þessi tvö verkefni, annars vegar að byggja upp landspítalann og hins vegar að byggja upp þjónustu víða land sem byggir á þörfum einstaklinga. Bjarni Ben. Já, ég til algjört forgangsmál að við höldum áfram uppbygginguna á landspítalannum og ég til ekki annan valkost raunhafan en að klára máli við hringbraut. Við erum semst að full hanna meðferðarkjarnan sem hjartað í nýjum spítala og við höfum í langtíma áætlun okkar sýnt fram á það að við höfum efni á að byggja þennan spítala. Önnur forgangsmál í heilbrigðismálum snúað aðgengi að heilsugæslunni og hana þarf að efla sem svona fyrsta viðkomu staðar í heilbrigðiskerfinu hjá okkur og við höfum stíðið skref til dæmis bara þessu ári til þess að efla heilsugæsluna og hana þarf ekki bara að efla hér á höfuðborgarsvæðinu heldur út allt land. Við þurfum síðan að taka á greiðslu þáttökunni. Ég var aðeins búin að koma inn á það hér áður að við erum byrjuð að stíga skref þar og við þurfum að ganga lengra. Hversu og markmið er einfaldlega þetta hér. Efnahagur fólks á aldrei að ráða aðgengi að heilbrigðisþjónustu á Íslandi. Það er bara einfalt skýrt markmið sem við stefnum að uppfylla. Ég ætla síðan að nefna hér sérstaklega. Fólk spyr, höfum við efna á þessu? Við höfum efna á þessu. Við erum fyrsta lagi búin að sýna fram á það við getum byggt spítalann. En það er eðlilegt að fólk spyrja hvort við getum ekki gengið lengra. Og þá skal ég minna á það að við höfum fjármunir bundna víða sem við getum losað Má ég minna á það til dæmis að ríkið er með bundna rúma 400 milljarða í fjármálafyrirtækjum. Þarf ríkið að vera bundið með tæplega 500 milljarða í fjármálafyrirtækjum? Ég segi nei. Við maður minnsta kosti að selja annað bankan, losa þannig um það bil 200 milljarða, þá þarf enginn að velta því fyrir sér. Að við getum staðið við uppbyggingu í heilbrigðisþjónustu á Íslandi, greitt niður skuldir, hætt að borga vexti og mætt þessum markmiðum sem ég hef hér verið að lýsa. En það eru of margir að falla milli skips og bryggju, til dæmis með opinbera stefnu að greiða 80% tannlæknakostnaðar eldri borgara, en gjaldskráin hefur ekki verið uppfærð í mörg ár og nú sita eldri borgarar uppi með 80% kostnaðarins en ríki tekur eingöngu 20%. Og tannpínu, Bjarni. Já. Og tannpínu. Já, og hefur þess vegna tannpínu og aðra sjúkdóma í tengslum við það. Þetta er dæmumál sem verður einfaldlega að laga og fara í forgang. Í ríkisfjármálaáætlun er gert ráð fyrir 30 milljörðum króna næstu árum verði bætt í heilbrigðiskerfið. Er þetta nóg? Það er eðlilegt að spurt sig hvort þetta sé nóg. Áðan töluðum við aldraða og öryrkja. Við gætum líka að hafa talað hérna samgöngumál. Ég hef líka talað fyrir stöðuleika og ég hef talað fyrir ábyrgð í opinberum fjármálum. Við getum ekki bara talað það hvað við ætlum að eyða miklum peningum í hina á þessa hluti hér
og sagt síðan á sama tíma, svo viljum við að vextir séu mjög lágir og sambærilegir og í Noregi og já, alveg rétt, við ætlum ekki að hafa neina verðbólgu hérna og svo viljum við að launin hækki svona 10-15% ári. En er raunhæft að lækka greiðsluþáttökum fyrir 30 milljarða? Og ef við viljum raunverulega fá vextina niður, þá þurfum við að hafa okkur skynsamlega og forgangsraða mjög, mjög stíft. En er raunhæft? Og við getum ekki hækka launum 15% á hverju ári. Er raunhæft að þið haldið ykkur við 30 milljarða inn í heilbrigðiskerfið á næstu árum og samt að lækka greiðslustofnum? Í þessari áætlun sem að þú ert að vísa til, þá erum við ekki að gera ráð fyrir því að bankin veri seldur að fullu til dæmis. Þannig að við getum skapað meira svigrúm, en við verum líka að gæta okkar í því að ríkið ryðjist ekki inn og sé á sama tíma og hér er verið að byggja iðnaðarfyrirtæki og einkageirinn er að fjárfesta mjög mikið, að ríkið ryðjist inn ef það ekki pláss í hagkerfinu vegna þess að það mun ekki leiða til neins annars heldur en hærri verðbólgu, hærri vaxta sem að lendir beint í fanginu á heimilunum. Það þurfum við að passa upp á að gerist ekki og ég held því fram að þessi ríkisstjórn skili góðu verki þegar kemur að þessu, stífri forgangsröðun, við höfum losað svona 20 til 25 milljarða sem áður fór í vexti sem við höfum núna til ráðstöfuna til að greiða laun, opinberra starfsmanna og í önnur uppbyggingamál. Þú ætlum að fá fleiri til þess að svara spurningu, Kára, Helgi, já, við heilbrigðisstefna hérna, og fjármögnun? Ný stefna í heilbrigðismálum, já, við hérna viljum byggja nýjan spítala, við höfum svolítið verið að spá í þessar hugmyndir sem að Gestur Ólafsson minnum við fyrirverandi skipulagsstjóri fyrirgefið framkvæmdastjóri skipulagsstofu höfuðborgarsvæðisins og hópur í kringum hann hafa verið að tala varðandi Vífilsstaði. Það hægt að láta þetta rísa á skjótan hátt og við viljum náttúrulega að við viljum bæta staðsetningu spítalans. Við erum meira að tala heilbrigðisstefnu til framtíðar og já, en þetta hluta henni. Við viljum bæta hérna þjónustuna út á landi. Það hefur verið skorið allt of mikið niður þar. Það er náttúrulega ákaflega furðulegt að það sé verið að flytja fárveikt fólk með flugvél á milli staða sem er auðvitað engin sparnaður í þegar uppi staði. Þannig að við viljum bæta heilbrigðisþjónustuna út á landi, við viljum að grunnþjónusta heilbrigðiskerfisins verði hérna ókeypis og að fólk eins og einhver Bjarni held ég að hafi lýst hérna áðan að það sé ekki efnahagur fólk sem er á því hvort það komist til læknis eða ekki. En hvernig ætlaði það fjármagnir? Nú, þeir voru að lýsa því hérna, það var til fullt af penningum. Við erum með lausnina, sko. ég fer bara í vasan hjá þeim. Já, þið ætlaði að stela hugmyndirinn spjarna. Inga, við teljum það hjá Flokki fólksins það ekki óraunhæft að fá afnema undan þá lífeyrissjóðuna á skattgreiðslunni til ríkissjóðs núna, akkurat núna. Við teljum að við höfum virkilega mikið með alla þessa hundruði milljarða að gera og miklu meira heldur en að kaupa einhverja fatabúðir og gambla með þetta á einhverjum áhættu fjárfestingamörkuðum erlendis. Og ég er næsta viss það að allir samlanda mínir eru því sammála að þeir vilja ekki þarf að flokka það til forréttinda að leita sér lækninga. Og ég vil þakka Kára Stefánssyni fyrir hans miklu ötulu baráttu og hans alveg ótrúlegu undirskriftasöfnun sem er náttúrulega vilji þjóðarinnar alveg í hnotskurn og hvað lítur að staðsetningu og hvar við eigum að vera. Við viljum nýja spítala og við viljum byggja hann upp á næstu 4 árum og punktur og basta. Selja þetta gamla spítala dót sem að vera með núna og fá fyrir það alveg bara fullt af peningum og þar geta að risa þessi fínu hótel ekki satt og þá hættum við að eyðileggja miðborgina. Július, já, aftur komum við að þessu vaxta ráni og peningakerfinu. En nú erum við bara að tala heilbrigði. Ég veit, eins og það sé ekki skilt. Ræturnar eru þarna, en hins vegar meðan við höfum ekki öðruvísi peningakerfi, þá eigum við að leggja háa skatta á hagnað bankana á vaxta tekjur þeirra. Jafnvel 40% skattur eins og við greiðum sjálf sem erum settir á bankana. Það myndi losa 160 til 200 milljarða. En hvernig heilbrigðiskerfið? Heilbrigðiskerfið kostaði allavega 2012 þegar við könnuðum það, kostaði 130 milljarða. Svo leysa, við erum að tala hérna, við erum að taka hausinn upp úr holunum, við erum að nutta stýrurnar augunum og sjá, við erum að losa fjármagn til þess að fjármagna heilbrigðisþjónustuna og fjármagna það að til dæmis núna þá verður tekjulátt fátækt fólk að hugsa um það hvort það að kaupi líf eða kaupi mat. Einar, þið Píratar.
Já, íslensk stjórnvöld fá nú falleinkun í þessari skýrslu sem Óttar Proppé minntist á áðan frá McKinsey stefnuleysi. Það er ágætt að halda því til haga að ef ég maður rétt þá hefur nú sjálfstæðisflokkurinn farið með heilbrigðisráðuneytið undanfarna áratugi meira eða minna. Auðvitað þurfum við stefnu í þessum málum. Auðvitað þurfum við stefnumörkun, við þurfum stefnumótun og að slíkri stefnumótun þurfa sérfræðingar í heilbrigðisþjónustuna að koma. Menn eins og Kári Stefánsson til dæmis. Nú, þetta má fjármagna með þeim aðferðum sem að ég hef áður lýst. Við getum sótt aflandspeninga, við getum fengið fullt gjald fyrir auðlindirnar og af því að Bjarni Benediktsson myndist að það áðan að hvert fyrsta verk ríkisstjórnarinnar hefði verið, það var einmitt að afnema sérstaka við, eða sleppa því að framlengja afnema sérstakt veiðigjald og að leggja niður auðlegðarskattinn sem að kom sér ágætlega fyrir summa. Þorvaldur. Já, við viljum efla heilbrigðiskerfið á öllum sviðum og þetta er mjög vel tímdað í fjóra ára áætlun alþýðufylkingarinnar. Við viljum efla þjónustur um allt land. Það hefur verið þetta gríðarlega áberandi svo tilhneigingu undanfarna áratugi að skera niður þjónustuna út á landi, þetta verið svona liður í markaðsvæðingu. Við viljum öndvert við það, félagsvæða heilbrigðiskerfið, við viljum að aðgangur að því verði svona í aðal atriðum ókeypis og þar með að tannlækningum. Við viljum auka hlut félagslegs rekstrar í heilbrigðiskerfinu og lifja innflutningu við innæðum. Við viljum sækja peningana í þetta með því að félagsvæða fjármálakerfi þannig auðmennir hætti að hafa geta féflett samfélagið gegnum fjármálakerfið og það er þannig að sem sagt, og það er svona líkillinn að almennu jöfnuði í samfélaginu og einmitt að heilbrigðisþjónustan verði betri og verði fyrir alla og það verði engin hindrun á aðgangi að henni. Þá skulum við fá svar frá Samfylkingunni. Heilbrigðiskerfið og það að bæta það verður stóra verkefni á næsta kjörtímabili, það er alveg öruggt mál. Við þurfum bæði að setja fjármuni inn í kerfið en við þurfum líka að koma með áherslubreytingar. Ég vil Landspítala við Hringbraut en við þurfum að bæta stöðu Landspítalans mjög mikið nú þegar og við þurfum að ráðast að það vanda sem að skapast hefur við það að læknar eru þar að stórum hluta í hlutastarfi og að hjúkrunarfræðingar að fyrirsjáanlegu skortur á þeim á næstu árum. Þar þurfum við að fara í samstarf við háskólana til þess að mæta þeim vanda. Við þurfum að bæta heilbrigðisþjónustu út allt land. Við þurfum að bæta sjúkraflutninga meðal annars. Og þetta getum við allt saman fjármagnað, við erum rík af auðlundum og með því að fá sanngjarnar tekjur af þeim og með réttlátu skattkerfi, þá eigum við fyrir þessu og við viljum að heilbrigðisþjónustan sé ókeypis og ég get nefnt dæmi að bara það að lækkun veiðigjalda hefði dugað fyrir lækniskostnaði sem að við erum að rukka fólk þegar það stendur veikast fyrir. Þannig að með réttri forgangsröðun þá er þetta allt saman mögulegt og almenningur í landinu mun sjá til þess að við stöndum við þetta loforð. Það er hægt að treysta Samfylkingunni fyrir því og 87.000 mann sem hefur krafist þess með undirskrift sinni að þetta verði forgangsmál, þau munu sjá til þess að við stöndum við það. Helga? Já, við í dögun ætlum svo sannlega hunskast og það er af því að við verðum að gera það sem þjóð. Ég vinn innan heilbrigðiskerfisins og það er svo laskað eftir niðurskurð að það er hreinlega hættulegt. Og þannig að við bara hreinlega verðum að setja þetta í forgang. Og við viljum náttúrulega tala fyrir gjaldfrjálsu heilbrigðiskerfi, en eins og staðan er núna að þá er kostnaðarþáttaka sjúklinga alveg orðin brjálæðislega. Fólk er hreinlega hrætt og það er óttasleið þegar það kemur. Þannig að Er það hrætt við gjaldtökunum? Já, gjaldtöku og það er bara líka hrætt við aðstöðuna, hef ég efna á þessu, það er hrætt við að fara í að sækja lyfin sín, það er hrætt við að fara til læknis vegna þess að á ég fyrir því, það er að draga það að fara til læknis. Þannig að þetta er eitthvað bara sem við verðum, við megum ekki hafa þetta svona áfram. Og við erum svo með stefnu í þessu eins og gjaldfrjálst og tannlækna en ég ætla ekki að draga þetta. Katrín, Vinstri græn.
Já, það eru meira en 86.000 Íslendingar búin að skrifa undir áskorun að framlög til heilbrigðismála eigi að verða 11% af landsframleiðslu. Við erum ekki á leiðinni þangað með ríkisfjármálaáætlun ríkisstjórnarinnar og raunar fer hlutfallið af vergri landsframleiðslu niður milli áranna 2014-15 þegar við skoðum útgjöld til heilbrigðismála. Og ég vil, ef ég á kosta því í næstu ríkisstjórn, þá vil ég bara setja niður áætlun til næstu 6 ára á fyrstu dögum þeirra ríkisstjórnar sem byggir snýst endurreisn heilbrigðiskerfisins. Ég hef nefnt að þar þurfa nokkur forgangsatriði að koma til. Ég hef nefnt gjaldtökuna, þar sem fólk er að veigra sig við að sækja nauðsynlega þjónustu. Ég vil tala fjármögnun heilsugæslunar, sjúkrahúsanna og heilbrigðisstofnana, félagslega rekna heilbrigðiskerfisins sem hefur orðið útundan. Þegar við skoðum heilbrigðismálin aftur í tímann, þar höfum við aukninguna renna fremur inn í sérfræðilækningarnar en ekki inn í þennan grunn. Og það er hluti af þeim vanda sem við erum stödd í. Það þarf að forgangsraða með skýrum hætti. Ég vil ljúka við nýja spítala við Hringbraut og það er eini raunhæfi möguleikinn til að ljúka þeirri framkvæmd. Aðstæður þar eru orðnar með öllu óboðlegar. Hvernig á að fjármagna þetta? Ég meina tökum bara eina stærð. Meðferðarkjarninn kostar 50 milljarða. Það hefur verið lagt mat á það að skatta undanskot í okkar samfélaginu með 80 milljörðum ári. Og hverjum treystum við til að takast á við þau? Það fyrir þetta. Við ætlum að, já... Kári Stefánsson hefur óskað eftir að bregðast við. Við ætlum að leifa honum það. Við ætlum að leifa honum að fylgja þessu eftir. Gjörðu svo. Og Bjarni Benediktsson, þú gast rétt í alltaf að bauna á því annari spurningu. Og hún hefur með þessa 5 ára ríkisfjár áætlun að gera. Nú vantar í hana í kringum 65 milljarða á næstu 5 árum svo hægt sé að reka Landspítala með eðlu viðhaldi með því að taka á biðlistum, með því að bæta við læknum til að það sé hægt að reka þennan spítala af sömu gæðum og spítala í nágrannalöndum okkar. Nú stílar þú að því er alveg ofboðslega myndilegum ríkissjóði. Hann á að stíla af sér, stílst mér af sér, afgangi upp á svona 400 milljarða varunni. Hvernig ósköpunum stendur af því að þið gerðið ykkur ekki brók og setið þetta fé í spítala? Númer tvö, að samkvæmt í áætlun heilbrigðismál sem til í uppkastformi í velferðarráðuneytinu, þá reiknið þið með því á næstu 5 árum að minnka greiðslu þáttöku fólks úr 18% í 15% sem er smáræði. Það stendur að þið hafið það markmiði að minnka greiðslu þáttökuna frá 18% í 15%. Hversin í ósköpunum skattleggið ekki bara fyrir þessu vegna þess að það er ókeypi skattlagning. Það tekja með kvortiður úr vörsum fólksins í landinu. Þetta er ekki peningur sem er tekinn úr umferð sem myndi annars búið verma til annars staðar. Það eina sem væri gert var að það væri verið að dreifa greiðslunni yfir langan tíma í stað þess að koma úr vösum fólks þegar lasið og meitt og hefur stjert að tekja. Takk fyrir þetta, Kári. Takk. Bjarni, viltu bregðast þið? Já, ég skal bregðast við þessu. Það er ágætt að Kári er farin að vera aðeins raunsæri í hugmyndum vöntun og framlögum inn í heilbrigðiskerfi. Vegna þess að 11% talan af landsframlögslu, hún kallar á það að við bætum á ári, takkja eftir, á ári 50 milljörðum í heilbrigðismál. Það er algjörlega óraunhæft og þetta er ekki mælikvarði sem í sjálfu sér skiptir öllu, heldur hljótu við ávallt að vera að horfa á aðgengi að þjónustunni og gæði þjónustunni. Hann heldur því fram að það vanti það bil 10 milljarða á ári til Landspítalans sem er rekin fyrir 50 milljarða í dag. Við getum örugglega náð miklu meiri árangri með 10 milljarðum til viðbótar og ég sammála því að þar hlýtur að koma í forgang að stytta biðlista og bæta gæði þjónustunnar. Í vikunni var rætt til dæmis lyfjakaup, mikilvægi þess að við setjum meira fjármagn í það sem við erum þó að gera. Ég hef hér í mínu máli fært rök fyrir því að við getum gert það sem að stendur í langtíma áætluninni og gott betur ef við tökum réttar ákvarðanir á næstu árum. Varðandi greiðsluþáttöku sjúklinga, þá hef ég hér talað fyrir stefnu Sjálfstæðisflokksins sem þessi. Við ætlum ekki að láta efnahag fólks að ráða því hvort það hafi aðgengi að heilbrigðisþjónustunni. Við ætlum að forgangsraða með vissum hætti. Við tókum fyrst þá sem að hafa verið langveikir, aldraða, börn, öryrkja og síðan ætlum við að taka markvist þær holur sem eru í kerfinu og eyða þeim. Ég held hins vegar að það sé óraunhæft að tala fyrir algerlega gjaldfrálsu heilbrigðiskerfi. Vegna þess að þá óttast ég að við munum missa alla aðgangsstýringu að kerfinu.
og það er reynsla annarra þjóða, það er í samræmi við ráðleggingar alþjóðlegra sérfræðinga þessi efni, en það þýðir ekki að gjaldtakan eða kostnarhlutdeild sjúklinga eigi að vera einhvers konar aðgangshindrun. Lyfjakostnaðurinn bara... hefur ekki mikið verið ræddur hér í kvöld, en hann er auðvitað sérstakur þáttur sem við verðum að taka á. Og þar í sammála Kára að það að greiða lyf fyrir sjúklinga er mjög góð fjárfesting, vegna það hjálpar fólki fyrr aftur á fætur. Akkurat. Við ætlum að reyna að koma að einni spurningu í viðbót og hingað komin Elísabet Erlendsdóttir, hún verkfræðinemi við Háskólann í Reykjavík, hefur látið sig og tekið þátt í hagsmunabaráttu stúdenta. Hún með spurning til ykkar varandi menntamál. Gjörðu sér. Takk. Sælöll, gaman að sjá ykkur. Nú hefur Lánasjóður íslenska námsmanna verið mikið í umræðunni, enda eitt helsta hagsmunamál íslenska stúdenta. Og það því mjög mikilvægt fyrir okkur að vita að ef frumvarp núverandi menntamálaráðherra lánasjóð íslenska námsmanna nær ekki fram að ganga fyrir kosningar, mun ykkar flokkur beita sér fyrir því að leggja fram slíkt frumvarp og ef svo hvaða breytingar teljiði að sé þörf með við núverandi kerfi lín? Þegar við viljum ekki bíða í 4 ár í viðbót eftir betri lánasjóði. Takk fyrir þetta. Viljum að byrja á þér, Katrín. Já, ég mun beita mér fyrir því að þetta kerfi verði endurskoðað frá grunni og lagður raunar slíkar breytingar til að hluta 2013 sem ekki náðu fram að gangi gegnum þingið og miðuðu við það að hluta af námslánum myndi breytast í styrka loknu námi, áttu einmitt að vera hvetjandi fyrir námsmenn og létta greiðslubyrði námslána fram í tíman. Það sem ég myndi vilja sjá gerast síðan væri að við færum úr yfirdráttagreiðslukerfinu sem hefur verið hluti af lánasjónum frá 1991 yfir í samtíma greiðslukerfi. Því staðreyndin sú að þetta oft upphafið að mikilli skuldsetningu ungs fólks og þessu kerfi þurfa að breyta. En lánasjóðurinn eru þetta gríðarlega mikilvægur hluti af okkar menntakerfi og ég vil bara segja það almennt það við verðum að horfa til aukinnar fjárfestingar í menntun á næstu árum og áratugum. Þar erum við eftirbátar þegar kemur á framlögum til háskólamenntunar til dæmis per nemenda þegar við skoðum samanburðin við OECD að sama gildir framhaldsskólana. Þarna þurfum við að fjárfesta þarna liggur framtíðin og stuðningur þannig að allir eigi kost á námi óháð efnahag er mikilvægur. Nú þurfum við að biðja ykkur að fara að stytta svör ykkar. Helga, hvernig bregst þú við? Margt við viljum líka endurskoða námslánakerfið og þar horfum við til þess að við viljum ekki hafa verðtryggingu á námslánum. Þau eru neytendalán, þannig að það stór hluti við viljum líka hafa samtímagreiðslur og hluti breytist í styrk. Oddný? Já, við viljum endurskoða kerfið. Sterkt námslánakerfi skiptir mjög miklu máli svo að hér sé jafnrétti til náms. Það náttúrulega ekki bara eitthvað einstaklingsmál, það bara stórt efnahagsmál fyrir samfélagið að gott aðgengi sé fyrir alla að námi og jafnrétti sé þar óháð efnahag. Þingmenn okkar hafa í gegnum tíðina lagt fram breytingar sem að lúta styrkjakerfi og við viljum styrki en við viljum ekki að þeir sem að þurfa sérstaklega á lánunum að halda eigi að borga fyrir þá sem fá styrkina eins og gert er á fyrir þessu frumvarpi. Þannig að við viljum auka félagslegt hlutverk og tryggja það að þarna séu styrkir og að kerfi stuðla jafnrétti til náms. Akkurat, Þorvaldur? Já, við viljum að námslánin verði eftir einhverjum hluta til allavega frist ef námið nýtist innan lands, ef fólk vinnur innan lands og nýtir námið í það og getur svo fallið niður eftir ákveðin tíma. Við viljum auka einmitt félagslega hlutverk lánasjóðs. Við viljum að hann verði þannig að það verði engin hindraður í námi og líka fólk geti farið í nám á ýmsum tímum ævinar án þess að vinna í einhverjum banka sem borgar fyrir þá námi eða eitthvað slíkt. Og við viljum að erum algjörlega andvíg þessu að hækka vextina á námslánum og breyta endurgreiðslureglunum. Vegna þess að þetta hefur náttúrulega verið það sem hefur svona gert lánasjóðin svona nothæfan að það sé ekki bara að endurgreiðslan sé ekki óháðar tekjum vegna þess að það eru margir sem fara í nám og oft aldrei dýrt nám án þess að vera neitt á háum launum á eftir. Akkurat. Einar? Píratar. Ásta Guðrún Helgadóttir, þingmaður Pírata, hefur farið eiginlega fyrir þeim hópi fólk sem hefur gagnrýnt þetta misefnaða línfrumvarp Illuga Gunnarssonar núna síðustu dag og vikur.
Píratar vilja að lán verði greitt út jafn óðum, ekki eftir á þetta og ekki vera háð lánastofnunum. Við viljum að þessi lán séu til þess að jafna aðgang að námi. Við viljum að sjálfsögðu að afborganir séu tekjutengdar, ekki eins og yllivísningur upp á í sínum frumvarpi. Og auðvitað væri eðlilegt að hluti af þessu veri greitt sem styrkur. Júlíus, húmanist? Já, húmanistaflokkurinn hefur skýra sín á þetta. Við viljum að í stað námslána koma námslaun. Það jafnar aðstöðu nefnenda til þess að stunda nám án áhyggju og það líka í lengra ferli mun stuðla að launajöfnið vegna þess að fólk þarf ekki að krefjast hárra launa vegna mikils skulda álags og hérna, en meðan að slíkt kerfi ekki komið á, að þá myndum við vilja leysa þetta í tengslu við okkar hugmyndum ríkisbanka sem að láni ánvaxta og þá allavega verði námsfólki lánað ánvaxta. Akkurat, Inga? Já, við myndum nú vilja að byrja á því að leiðrétta í rauninni námslánin til samræmis við það sem að önnur lán voru leiðrétt eftir hrun. Allir standi ekki út af svona 30% sem að... Hér var spurt námsmenn sem eru í námi núna. Ha? Hér var spurt námsmenn, hvað ætlaði að gera fyrir námsmenn sem eru í námi núna? Hvernig ætlaði að breyta lánastöðunum? Já, við viljum náttúrulega fyrst, hvernig ætlaði að breyta honum? Já, við viljum náttúrulega enga veginn samþykja lögin hans illu að núna. Ég er algjörlega sammála því. Það er verið að bjóða styrk upp á 65.000 krónur fyrir hvern einasta námsmann. Ég held að það sé eitthvað í kringum 11 milljarðar krónur og með því að borga það svo að fara nú ekki úr okkar vasa þá á náttúrulega bara lengja í lánunum og hérna hækka vexti. Og við erum ekki sammála því og við vildum náttúrulega líka að láni séu greitt í jafn óðum vegna þess að ég er nú búin að vera í námi núna og ég sé það að þeir einstaklingar sem kannski hafa einhvern tíma komist á einhvern skuldalista einhvers staðar á lánstraust eða eitthvað, þeir geta ekki einu sinni fengið að skipta við bankan, þeir fá bara ekkert námslán, það er komin tappið þarna og þessi einstaklingu sem einhvern tímann hefur tekið eitthvað hraðalán eða hvað sem er, hann getur bara ekki einfaldlega verið með, honum er gert ókleift að taka lán, þannig að hérna, við viljum sjá það úr sögunni. Akkurat, Helgi? Já, við viljum fara í endurskoðun á lánasjóðunum, við viljum taka lánin úr bönkunum, það er dýrt fyrir nemendur að hafa lánin í bönkunum, við viljum að þetta sé greitt út jafn áðum. Og jafna sem sagt taka tekjutengingar af lánum þegar að nemandi er farinn að vinna sem að gera það verkum það skerði lánina svo að það enda með því að hann er bara kominn í 100% vinnu með námi. Þannig að já, við ætlum að hérna endurskoða þetta til hagsbóta fyrir nemendur. Bjarni? Já, þetta eru góða breytingar sem eru verið að leggja fyrir þingið og í reynd þá getum við bara að klára þetta mál núna þannig að málið kom út um nefnd og það er ekki til fyrirstöðu bara að ljúka með fyrir þessa máls þannig að svo sem að hér talaði áðan geti bara gengið áhyggjulaus í kosningamáli frá gengið. Nú ert þú sennilega að segja tíðindi, þetta hefur þú farið út um nefnd í dag, er það ekki? Já, þetta er nýkomið út um nefnd eða er á leiðin út um nefnd, það búið að boða að vera tekið út um nefnd, það er að síðast sem ég heyrði. Það sem mér líka við þessar breytingar er það að þarna kemur bara styrkur. Það gegnsa í kerfinu en í dag þá þurfa námsmenn að taka lán og styrkurinn felst í lágum vöxtum. Það er galli í kerfinu í dag að þeir sem að fara í mjög langt nám eru að greiða allt og lítið af láninu til baka. Þannig vorum við kannski með 20 nemendur sem vorum búin að taka lán upp á 500-600 milljónir og við erum að afskrifa 70-80% af þessu. Með styrknum þá mun námsmönnum gerast betur kleift að komast í gegnum námið og komast semst, úr háskóla með lægri skuldabyrði. Það er ekki hægt að leysa hvers manns vanda við allar breytingar. Ef menn vilja síðan fara í tekjutengdar endurgreiðslur á námslánunum, þá eru menn afturfarnir inn í styrkjakerfið og það er vandamál. Við erum meira sem með lánasjóðskerfi í dag, þar sem að 70 einstaklingur getur tekið 40 ára lán og hann endurgreiðir í samræmi það sem hann hefur tekið í framtíðin. Þetta er auðvitað galið, þetta er ekki góð nýting á fjármunum. Við erum að beina þessum fjármunum til unga fólksins, láta þau hafa alvöru styrk og valkost að taka lán ef þau þurfa á því að halda til þess að bæta framfærslu sína. Ég heyrist umræðan hérna benda til þess að þetta mál væri alveg hægt að ná breiðri sátt. Bara að segja, allir tala það að það væri gott að hafa styrki og eins og þá vilja ekki hafa það nákvæmlega eins og illu í leggur til. Ég held að það sé mjög sniðugt að hafa styrki sem að er hvetjandi til þess að menn hraði sínu námi
Þannig að ég held að þar sé margar góðar hugmyndir í þessu. Hins vegar var frumvarpið lagt fram á síðustu dögum vorþings núna í vor, en hafa ekki fengið nægan tíma til þess að ræða þetta. Ég held hins vegar að hér sé alveg komin grunnur til þess að ná samstöðu sem að muni koma námsmönnum vel. Sigmundur Davíð. Já, það er stefna okkar að þetta færist í auknum mæli yfir í styrki úr þessu fyrirkomulagi sem að Bjarni lýsti hérna, það sem að þetta er gert í gegnum vexti og ómarkvissar afskriftir. Þetta verði þá skýrara með aukinni áherslu á styrki því að í því felst skynsamleg fjárfesting til langs tíma. Ég held að það sé algjörlega óumdeilt og jákvæður hvað. Og hvort tveggja er einhvað sem að skynsamishyggju miðjuflokki líka mjög vel. Óttar. Já, við höfum ekki verið hreyfin af þessu frumvarpi, þó svo að það sé góð hugmynd að fara yfir í styrki, að þá er ekki réttarlegin til að gera það með því að taka annars staðar innan úr kerfinu og bæta einhverjum fjármunum við. Það þarf að bæta fjármunum við. Þetta er ekki bara business, þetta er fjárfesting fyrir samfélagið og það er mjög mikilvægt að við séum ekki að þyngja endurgreiðslubyrðina með því að auka vexti, með því að minnka tekjutengingar vegna þess að það kemur niður á þeim sem að, eru lægra launaðir í framtíðinni með bara tekjumunni óútskýrðum kynjana að þá bitnar það sérstaklega á konum og það er óréttlátt. Þannig að við þurfum að byggja þetta kerfi upp, við þurfum að líta á þessum fjárfestingu til þess að auka menntun og líka hreinlega bara til þess að auka trúna á það að það sé gott að búa á Íslandi og alast upp börn á Íslandi. Þetta verða lokaorðin hjá okkur í kvöld. Okkur langar til að þakka ykkur kærlega fyrir komuna. Takk ykkur kærlega fyrir þetta. Við komumst ekki lengra í þetta sinn. Nú þegar við höfum kynnt til sögunar framboðin 12, tekur við umfjöllun málefnin. Í næstu viku ætlum við að ræða nánar heilbrigðis- og velferðarmál. Við verðum með kosningaþætti á þriðjudag og fimmtudag og þá verður frambjóðendunum skipt í tvo hópa. Helmingurinn mætir í hvort skipti. Svo taka við formannaviðtöl og kjördæmaþættir í útvarpi þegar nær dregur kosningum. En þessu er lokið í kvöld. Verið þið sæl. Verið þið sæl.